Harambia. Collier shangu, le shangu. Tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Malenga na mipvatso, ngamlao ziruhu, marondwa nkundzi, ngamdjo ula ntsini, ndo kandapvi, no ngwatsi wa hanyu, engwao ndapvi, owana madji mbwa hanyu, tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Wana mrone, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka. Yentsu yo hundre, ritwa shivani, djumwa mbuliyo, na zila pvo tengweni, ritwa mro, na ufulwa magaya rale mandza, ndo mana mwadjadjau, tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Wana mrone, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka. Hena mdru tsola ufano naye, na mwao ushangaza, badi kweli, ngudjwa pvwanyiso na ndoto, wa huntsanya hudzima, tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Wana mrone, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka. Paka la mdjini, kweli lona ladha, hana samba, la pulwa ho mahu, sha ritsauwa, zendza maana tsizidisao, zitso urifai, tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Tsirungame, tsinyamize, kamlaiya. Tsirungame, tsinyamize, kamlaiya. Wangalizi watukufu wahe ledji lahe Mkomori, wangalizi watukufu wahe zelera 24 za bavu, nyi wandru ikao ndo mnikao ridunga baadaye, ntosa na salamu ohanyu dju, na zimwendeleni. Riwaswili harumwa ula wakati kawaida wahatru ikao si uka pvwadzima si nanyi ili rimnikeni o ujimlifu wa heze habari zashelewa harumwa o usiku wa leo inu, hama nde namna ikao rimwambiani, hama nde namna ikao si umnikani miadi, hama nde namna ikao haina wakati si ujikurubisa nanyi ili ridje rire mabamba, ili ridje rimdjulizeni yezadjiri harumwa yentsi yahatru. Kafa bweliwala bo wa Komori, kafa bweliwala bo Mkomori, ye Komori, alal hakika, eshabakisha pvanu hosoni mwa owa Komori. Ndo utsoka wandru wabaki, wadjwamba ukana namdjuhe mwende zanyu, ba yentsi idoka, yentsi inu tsi yahanyu. Isho nde shabaki harumwa yentsi yahatru, ye makati yanu, yentsi yahatru, le Comores parmi le pays le plus endetté de l'Afrique, ikao ye Banque Africaine de Développement, washainshi ya ukana zaidi ya 2000 milliards 998 millions, yao nde mapesa ikao yentsi yahatru ngiyo harumwa deni, randzi Colonel Azali Assoumani ha accéder harumwa ye pouvoir ya 2016 hata uwaswili leo, kinyume neze ndrabo ikao ye président huramba ye gouverneur wahe Banque Centrale hadja hazishainshi hosoni mwa owa Komori ili yaonese owa Komori ya ukana hari pvala ye croissance hari ye maesha yaho wa Komori ngayo mema. Djapvo ko Colonel Azali Assoumani, baanda ya zaidi ya visa 67 zaharaziziwa na e ambassade ya Farantsa, yakaupasiwa ike ma athlètes wahe yentsi yahatru wawaswili hunu Farantsa ili wadje warenge funvu harimwa ye jeux yahe JO zilio hunu Farantsa. Colonel Azali Assoumani holiho ngwandzo yake ho tengoni nge harumwa namna ya uconsulter wana wa Komori ma binationaux, walio ma athlètes binationaux wa Komori na Farantsa walio pvontsi dju pvanu, hari wadje wende wawakili ye Komori, madama ze ndrabo zahao watwazo ho nguoni, ngwao djuma uzungulia na kushu zivudjao ye makati yanu hukana ye balozi wa Farantsa iho Moroni hara ya utia eze visa, ma athlètes wendji wa Komori kwadja waswili harumwa yentsi ya Farantsa, na hunu ze ntsabuho zihisa zindjia magundjini ye makati yanu, ikaupasiwa ike ye djumwa kabili randzi ndo usiku wa juzi uhundra leo ike ma athlètes wahe ntsi yahatru ho jimlifu wahao wawaswili. Sha hélas, ha bahati mbi, baanda ya Djaffar Alawi alias Sarkozy, ya mfano, yafanyao widzi mwaha djana iho La Réunion, zaidi ya wanazidjana 57 wapvambaya harumwa le djakwa, harumwa madjakwa ya Maore, ya La Réunion. Djapvo ko wadjau zaidi ya wandru 70 pvao watrawa iho Belgique, ye balozi wa Farantsa hara ya utia ze visa zahe ma athlètes wa Komori ili urenga funvu hapvo ya ukana yentsi idépasse ze twabia mbi pia zaho wo ulemengu. Iyo nde mana ikao ngaridjo redjei bo wa Komori rimwambia na ukana si karidjo hamba ba patata, si karidjo vura kasumba, eka ridja pvanu ramba ngarambao mrongoo, si hwandza rirenge izo ikao ndo rizidjuwao. Mwono yeze ndrabo ikao ye gouverneur wahe e Banque Centrale, zuki wangu Inoussa Benimane, yazamba juzi, yatowa mfano, yadja djiferesheya yahe ye croissance ya ukana hari yentsi yahatru ngiyo na ye croissance ngiyo mengoni ye Banque Centrale des Comores, hari wamba, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, tsi ndami. Hulawana na Inoussa Benimane, gouverneur waheze ndrabo za Komori, Banque Centrale, hari holiho ndaye ye Banque Centrale des Comores a dévoilé ikao son rapport annuel 2023 mettant en lumière, izo ikao nde zidjiriyo, une croissance économique de 3,3%, en hausse par rapport au taux de 2,6% de 2022. Olewa, est une inflation réduite à 9% contre 12,4% de l'année précédente. Et la déficit, kanda borjo ko jana bezen rabo. La déficit du compte courant. La déficit du compte courant, c'est lui accentué à 15 milliards, 15,1 milliards de francs, tandis que le secteur bancaire a vu sa masse bilancielle progresser de 5%, soit 211,6 milliards de francs. Hamonao, 206,6 milliards de francs, ndini, la consommation manger a augmenté de 3,99%. Ndeze ndrabo zahao, sha zinu, zikwangu gouverneur wahe ye Banque Centrale, Inoussa Benimani, mdjo bese ngudjo karadhi, nimwambiye ukana ye mze hamba ndrabo. Bese ngudjo karadhi, nimwambiye ne ukana pvanu, karitsi harumwa ulemengu wa ufumatso. Bese ngamdjo ukaradhi. Ngamdjo ukaradhi, ba djana tsi pvanu tsamba Ahmada Hamadi, ambassadeur yena ndrabo. Sha leo inu, Inoussa Benimani hamba ndrabo. Tsena nguhadayo wa Komori, yena ndrabo. Zikwangu, Inoussa Benimani, gouverneur wahe Banque Centrale. Ntsu mvumbua tanke zikwangu. Ngamwambo ye gouverneur wahe Banque Centrale ya Komori lo djindru lendza ndrabo. Tsi Inoussa Benimani ho Ikoni yeshele, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ye gouverneur wahe Banque Centrale ya Komori lo djindru djendza ndrabo. Emana namba izo hindri. Ngamwonao pvanu. Hamba ye déficit yahe ntsi yahatru. Hazamba ndro pvanu, amtsaho, mwambe ndro esheleye, hamba ye ntsi yahatru ye déficit accentué yahe Komori, 15,1 milliards de francs. Yo nde déficit. Na hunu bo Komori, bala sumwambiyani ukana, ye karidja pvanu ngarimwambiyao ni ndrongoo, si karidovura kasumba. Emana ramba si karidovura kasumba hindri. Mnyezi Mungu yo djaaliya, ike ngamwonao ndro, naam, ngamwonao ndro. Haukana ye makati yanu, wanu, ngamwonao Groupe de la Banque Africaine de Développement. Weitsi Badru tsi ndo wambo, Groupe de la Banque Africaine de Développement. Ngamwonao ye logo yahe banque. Komori, tsa wanu, watrilwa pvanu. Ngwadja iliya watsaha foto lo hatru, watriya baanda ya BCE, ye gouverneur wahe Banque Centrale, ye muhatru. Ngarwashukuriyao. Watriya wo mdji wa Ikoni. Hauka ngo parmi les premières villes en matière de consommation, harimwa ye Komori. Bese nde mana wakautsaha o mdji wahe gouverneur watriye, amwana wa msirwa djumwa. Sha hunu, ye gouverneur wahe Banque Centrale, hadja hazingarwa ne zindrabo zahahe bo wa Komori. Haukana ngamwonao. La reprise économique kakao ivumbua, yahe e croissance du PIB, à réel, 3,1% contre 2 nananana, la croissance à nananana 2023, zinda zila Benimani yazamba, zinda zila Benimani yazamba, ngamwonao pvanu yazamba, kapvatsi mahala pva 15 milliards pvanu, namwangaliye pvontsi pvanu. Namwangaliye pvontsi pvanu, tsa pvanu, recouvrement de liquidité, mais a réduit le taux de réservé obligatoirement en octobre 2023 de 15% à 12,5% pour stimuler le crédit bancaire, le pays le plus endetté. Entsi yahatru, namwone bo wa Komori, shele, mndru atsamba ka pvanu Badru tsuwo, namwone pvanu. Le pays le plus endetté, avec hindri, avec 2 milliards, 2000 milliards, 2000 milliards 998 millions de francs comoriens. Weye wambo tsi Badru eshele bo wa Komori. Ye wambo tsi Badru, wanu nde Banque Afrique de Développement, perspective économique aux Comores. Yapvo leo, namwone pvanu bo wa Komori, tsa pvanu. Le crédit bancaire, le pays le plus endetté, avec, mwonao, avec 2000 milliards 998 millions de francs comoriens. Yapvo bese wa Komori, rihisa ngarelewao. Rihisa ngarelewao. Risa ngamwelewa yokana Komori, eka mwamba ngamlinda o wandru wanu, wanu wandru ikao na monendro, wande Banque Afrique de Développement, nde BAD. Inde BAD. Banque Africaine de Développement. Yentsi yahatru, le pays le plus endetté. Kinyume nizo Benimani yadja pvanu yahamba, yatsuambiyo wa Komori, hunu hamba hari déficit ya 15 milliards, sa inu pvanu, hamba ngapvo déficit ya 15 milliards, wanu Al Watani, na mweshele ndele journal la Twaifa, mwasina 2 jours, izo ndizo Benimani yahamba. Sha hunu hadiwaza ya ukana katsi daena mabwembwe. Katsi daena mabwembwe. Yapvo, ngaramba uyo ukana, na mkeradhi ba pvanu ngasi harumwa ulemengu mrwadji. Ngamwonao? Eka ridja pvanu leo, ngamwandzo mndru yadje anambiye, za bariye rapport inu, wanu watsuitowa, Groupe Africain de Développement, banki, Komori tsa wanu, warenge le foto lo hatru watriya, Ikoni ngarishukuriyao, tsa wanu, ye perspective. Perspective économique aux Comores. Tsa zinu piya zifanyilwa détail. Za bari, ndapvo ka wazingarwa waamrishiwa. Sha hunu pvadja trangaho kane Komori, sa inu le crédit bancaire, le pays le plus endetté, avec 2000 milliards. Ehe, bwa Komo, ngaridjuzisao. Yentsi yahatru, ye dene inu, 2000 milliards 998 millions. Yapvo rwaswili, ani, presque 3000 milliards. Yapvo risa ngarivoisineo ze 3000 milliards de dettes. Nge 3000 milliards de dettes. Ngamwonao, woyi pvahezo yalo nizo, katsina ndrongo, uka utsokaza wandru mihono pvo mafuzi dju. Pvanu ndapvo entsi yahatru yarudi ya bwa Komori. Namwone. Tsoyi. Pvanu nge harumwa ze leteli nkuu za Paris. Pvo yatso udjuwa afanyedje, hadja nge hunu, ngurendo, ngutsokaza wandru pintsi. Harumwa emafu. Hama inu, ngamumwonao. Tsoyi. Kwatsina mba ndrongo, eka utsohima warenge mafoto. Harumwa ze leteli nkuu zaho ulemengu. Hunu nge Paris. Hadja tsoyi, katsina mba ndrongo yafanya. Ngo, sa inu hakaza pvanu, hakaza pvanu, hakaza pvanu. Yapvo, sha eka udjwandza mwone tsena bo wa Komori, bali pvanu yentsi, sa ipvo yangamiyao. Namumwone, tsoyi, habalala tengwe lahahe, o wandru wa Sarkozy, o wandru wa Tsidjidje, ani, ikawo, ani, kapvatsi utilité yaho wandru wanu. Yapvo nyo nde mana ukana namwone mahala, yeze mali zaho wa Komori zendao. Sisi ngaridjuzisao masuala ili ridjibulwa majawabu. Ye importance, ye dene, ya voisine plus ya 3 milliards. 3000 milliards. Tsi 3 milliards de francs comoriens, ah, ah. 3000 milliards. Randzi Azali yarenge yezi 2016, hata uhundra leo. Wa Komori ngaridjuzisao. Ngamwonao? Ye dene yahahe, harumwa misafara inutile. Jet privé. Jet privé. Jet privé na hwangamiza ze mali. Ikawo ye Mkomori, katsina hata mba ndrongo ya ihundrao, nguono. So ngutsobala zindru kabu bahi na avion, hawadjiri avion, il s'en fout no wa Komori. Il s'en fout ne zihundrao yentsi. Katsina mba ndrongo, ngono. Weindola kaudja mremeteshiyo. Weindola Benimani, hadiwaza ukana pvala ze ndrabo zahahe zilingana no yanikiwao. Habala shiyo tsa shinu, harengu mniko. Rapport annuel. Sha hadiwaza, kadjambiye wa Komori ya ukana pvanu yentsi idja tranga. Kadjambiye wa Komori. Kadjambiye wa Komori ka pvanu yentsi idja tranga. Pvanu bese, waka ufikiriya ukana, karina ka uparisa yezidjiriyo. Ngono, katsina mba ndrongo. Eka utsozingara ndwe mafuzi. Sha katsina haja ukana ekentsi yandzeteha, ye ngu amini ukana ngudjo hufa. Yende zahe. Yende ne iyo. Ngu amini ukana owana hahe. Ngono, katsina ndrongo, uka utsorenga ze midai yahatru, yorema wandru décorer, hari Légion d'honneur. Yapvo leo yo nde mana ikao ngariparao bo wa Komori. Henye. He Mkomori. Ye nyinyi mwakantsi yapvo. Epvanu nyi wandru mwamba ngamshangiriyao ye yezi. Ye nyinyi mwamba kamtsuishangiriya. Epvanu ye dene inu. 2000 milliards 998 millions. Uwo tsi Badru Sido wambo bo wa Komori. Uwo tsi ndami. Uwo tsi ndami tsi ndo wambo, nge mkantsi hata ndi. Emba ndrongo, ye développement, ye ze ndrabo zambishihao pvanu. Gouverneur wahe ze ndrabo za Komori, yaheya ye pvanu yamba, ye croissance, owa Komori ngwa enshio ndro, ka alhamdulillahi, par rapport ya mwaha djana, yapvo, eze lapitali, yapvo, yeze likoli, yapvo ze dispensaire, yapvo wo mwenje, Mkomori, haina Mkomori ngutushe zaidi ya 1400 dollars par mois, ye taux de ndini, de pauvreté isihi, kapvatsi ani, ndrabo rwadjim, na hunu, owaripvao nuwarazimao, tsa wanu, tsa wanu, nge wandru hama nda wanu. Nge pvanu waka ufika na kaubale rapport iladjo yanike Azali. Pvahe ya paro watrangazadji. Wadje wakentsi pvala, wambe ze ndrabo. Waelewe ya ukana pvala ndizo. Wadiwaza ya ukana pvanu dunia ngiyo nkodeni mwa ulemengu. Ehe. Nge mba ndrongo yentsi yahatru, bo Mkomori. Raiya Mkomori. Ye mba ndrongo yentsi yahatru yahundra, hata ra mérité, rilo na dene pvontse, par le pays le plus endetté de l'Afrique. 2000 milliards 998 millions za dene. Ngarandzao, bese, inde rapport annuel yahe Banque de Développement Africain, namwangalie, tsa zinu. 2023, 2024, le PIB, tsa zinu pia. Sha zinu, Benimani kadjazamba, ye dene inu, kadjazamba, ngamwonao yeze 15 milliards zivumbwa hula, kazitsu figurer hata mbapvi hanu pvanu. Namwangalie pvanu, kapvatsi hata mbapvi hanu wa figureo 15 milliards pvanu. Kapvatsi, hauka haka udjuwa ukana, kadjadjo djuwa utra ndrabo pvanu, bo Mkomori. Kinyume ya hunu, yakambia lotwani wandzihe. Amwone, kinyume ya hunu, dakika, kinyume ya hunu yakambia alotwani wandzihe, hadja pvanu, hadja hamba ngasina déficit ya 15 milliards. 15,1 milliards de francs comoriens. Yapvo hunu, hakahwelewa ndro, ya ukana Mkomori linu djindru daba. Mkomori, pvanu apvasa inu wa profiter ye maele, kwatsina ndrongo kautsola ye nazi, na niwambie masakala yanu, rambe yentsi nge ne développement, yentsi mashallahu, yentsi ripvunguza, sha wadiwaza. Nge Mkomori, linu dzaha lahatru sontsi bo Wakomori. Linu tsi lahangu wami tsheshele. Woyi tsi Azali waye tshe, yentsi nde yangamiyao. Nanyi, kamtsukubali zo rambao. Haina usiku ngariheyao pvanu rambao kana hala hala, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Si, mimi zahangu ndo hamba. Eka tsi ha pvanu ngamwambo mahadisi pvanu. Yapvo bila shaka, ngamdjo djana izo ikao ndeza lazimu. Eka tsi dja pvanu, ngamdjo mwambiani izo ikao ndo mtso udjuwa. Eka tsi dja pvanu ngamwambo, mi hwamba ukana, mi honesa. Mi honesa. Mi honesa. Yapvo, si umwambiyani ndro, ya ukana wantsi wandru walelao ntsi. Si umwambiyani ndro, ya ukana pvanu karitsuyenga wandru mwili. Si umwambiyani ndro, ya ukana karina udjuwa rambe ngariyengao wandru wanu, ngariyengao zitrendwa, ngwaritinao entsi hatru harumwa ajali. Ha ukana wowo, wo tsi ndo djoka hundre conséquence. Wowo warenge ze mali, wahidi ze mali zahe Komori. Wadjaza harumwa ze banki zahao. Kwatsina mba ndrongo wairiyao. Kwatsina mba ndrongo wafikiriyao yontsi. Ngwambao ya ukana, eka maudu wa roha yapvo. wahulu ze nyumba pvondze, wadjaza ze banki zahao, walekeza, ye Komori ya enfoncé. Ngamwelewa bo Mkomori, deni ya 3000 milliards. 3000 milliards de francs comoriens za deni. Imba développement ilo Komori. Hata ntsi yahatru ya mérité deni ya 2000 milliards 998 millions indi. Ngamwandzo releziwa. Narambe apvaha wawaha lapitali. E lapitali ilambwa hindri, ilambwa 7 milliards de francs comoriens. Narambe apvaha watraparo hwenda Fumbuni. Baishe ze pare zila kwatsandzo kezila za Ikililu na Mamadu. Narambe aka watrapare. E pare ile bila hindri. Naritsohamba 100 millions. Hau 100 milliards de francs comoriens. Naritsolekeza 100 milliards. Ehe, 100 milliards. Nge deni ya 3000 milliards. Ye ntsi yahatru rilwao. Yo nde mana ikao bo wa Komori. Pvanu sisi, eka ridja pvanu ngarambao zinu, unu ushuhuda bahi. Ye ntsi kena uparo djoziya ule shambwani, hauka tsuwo harwa mvio. Randzi haroha Komori juzi haka hwenda Ghana, hata na leo, aisa harumia 1 million virgule 500 mille euros. Na apvo raha kadjaredjeyi. 1,500 million d'euros. Randzi juzi, hauka wadjiri ya mvio. Ngulipvo hawa, ngulipvo mafura, ngulipvo mapiloti, ngulipvo taxe aéroportuaire, loteli, haina usiku ngurumilwa mapesa, haina usiku délégation ya bure, inutile, itsona hata mba ndrongo, bo Mkomori. Iyo nde mana, na hunu wa Komori kwatsina mwenje. Mkomori katsina madji. Mkomori katsina msomo. Wanazuoni tsao mafundi wahao wa grève. Ye ma lycéens, ye ma universitaires, kwadjafanya ze examen. Owalo harumwa ze public, kwadjatimizi mwaha, o mwaha. Ye maesha Mkomori, komba hindru ilio pvontsi dju, kozendao, nge pvanu leo. Ngenyi wandru mwamba ukana wandru nda wanu. Nge pvanu ye manda, ye deni inu. Ya randzi 2016, hata uwaswili pvanu leo. E pvanu nde mba pare, yalawa Mtsudje hwenda Fumbuni. E pvanu nde lapitali, 3000 milliards. E mafundi kwatsulipvwa. E la duwani iheya. Ko mwenje, ko madji, ko unono, ko msomo, ko zendeleyao, nge pvanu deni inu ya hindri. Bo Mkomo, kudjuzi sababu nudjo kaula hasara ndawe. Azali wo maudu ngudjo hufa. Azali wo maudu ngudjo hufa. Kana kauka yapvo rairo wana. O wanahe wasangwa wa matajiri. Wahulu ze nyumba. Wadjaza ze mapesa. Rien que mwanahe sangwa valait dans les 500 millions d'euros. 500 millions d'euros. Fatuhu, utsinambe Ilham, Lukman, yeye Azali, ngwamrehemu Idarusi Hamadi, yapvo, owadjoka ula hasara ndasi. Wao maudu oko pepu kauha, ngwadjodjuwa waenshi pvondze à vie. À vie, tsimwambiyano ka ngapvo ntsi ntsanu, ntsi shenda. Watriya ze biens zahawo iho. Nge Mkomori, nge ngaribakiyo namna inu hantandi. Ye deni inu ikao Azali katsina souci. Hauka ngwambo ukana, je m'en fous. Owadjoka hudja yapvo, ndo wadjo hundre conséquence. Ngwadjo hundre conséquence. Yapvo wangalizi watukufu hele djila ya Mkomori. Wangalizi watukufu heze lera 24 za bavu. Nyi wandru ikao nde mdudunga harumwa mipango yahatru. Ntosa na salamu, ohanyu dju, nazi mwendeleeni. Yapvo, riwaswili, harumwa wakati kawaida. Ikao rimwambiyani ya ukana, sisi zahatru, ndo utsodolaha. Ezahatru nale zingarambao. Holwa hindru tsi masihara. Ezahatru rite ushuhuda, rambiyo wa Komori, ridjulize owa Komori. Sha kabla ya nidjarenga wo mrongoo, ngamdjo sabiki nredjei pvanu. Nimwambe ukana pvala, ye mwanamshe wahatru. Ye mwanamshe wahatru, ikao ndo yaretewa juzi, harumwa omdji wa Fumbuni. Ikao, rimwambiyano ukana haretewa sababu ndrongo za nguoni, baina ya procureur na mzade wa Shifumbuni hama ndaye, mwana wahe, e mwana wa Swalihi Tamu, iho Fumbuni, jirani hahe, Yakahenda ye shetwani, ye mwananya, ikao, wa Shifumbuni hama ndaye, no yamtre ajalini. Eze charge ikao ndo yarihwazo. Kauri ha kazidjara mabamba, hanasibishwa na hindri. Holiho nde procureur général, we Djounaid, a procureur de la République. Hauriya, yatsidjo baliliwa ye mbidambwani ya bwana Ntamwa Athumani. Ngu exécuté, hauka miongoni mwa le dzaha lilio harumwa yontsi. Procureur haamrishiwa ya exécuté ili yatsidjo baliliwa ye mbidambwani ya bwana Ntamwa Athumani. Pvahe pvo shilo hindru kavu, ha exécuté. Eze charge zarihwa djanini hindri. Djanini harumwa eze charge zinu. Atteinte à la sûreté de l'État. Ntsudjuwa nu sûreté de l'État hindri, atteinte hindrini. Ntsudjuwa kandza fanye coup d'État, ntsudjuwa. Ehe. Insulte à une personne dépositaire de l'autorité publique. Menace et atteinte au fils du président. Sha wadjau, menace auprès du service consulaire en l'île de La Réunion. Izo nde ze charge zarihwa ye mzade Mfumbuni yaretowa juzi. Ye amri yatolwa ni hitswa vide. Hapvo yaamrishiwa ili yatsidjo baliliwa ye mbidambwani ya bwana Ntamwa Athumani. Yapvo ngamwelewao, ndrongoo ikao karidja paro zishiya. Tsi shizungu, tsi nde harumwa ye luwa ya shi, tsi nde harumwa ye shizungu, tsi nde harumwa ye shidunia, tsi nde hari ze charge yarehwa, atteinte à la sûreté de l'État. Ngamdjo nambiya. Insulte à une personne dépositaire de l'autorité publique. Menace et atteinte au fils du président. Djido hangamia. Koko. Hari pvanu hadi ya mwana Nour Azali. Sha wadjau tsena hari menace auprès du service consulaire. Na hunu riwono ngapvo wandru wabaliya gashi, essence, na zalumeti, wakahandza wende watriye ambassade mndro. E ambassade ya Komori ilo hunu Farantsa ikahandza itrwa mndro ni mndru abala mabido ya gashi. Apvo ngamwelewao, bo Mkomori. Izo nde zatsuda zinu, monsieur Perpétuité, yaamrishiwa, yazambe, eka ngwandzo yabuliwa mbidambwani ya bwana Ntamwa Athumani, pvahe pvo shilo hindru kavu, ha exécuté, yo nde charge ikao ndo yarihwa ye mwanamshe wahatru ikao ndo yarengwa harumwa omdji wa Fumbuni, ha amri ya mapvadjani, ha amri ya utosa mapvadja, ha amri ya usujudia mapvadja, haka harumwa ye amri, monsieur Perpétuité yaamrishe. Mwananyasi Ahmed Uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Zaidi ya 2000 milliards 998 millions francs comoriens. Le Comores devient le pays le plus endetté de l'Afrique. Hulawana na rapport ye Banque Centrale, ye Banque Africaine de Développement, wayi dénoncer, waonesa eza hundra ye Komori, ikao isababisha ye FMI ne Banque Mondiale watriya katu ya ukana ye ntsi nge risqueo itsazimwa mbahindru. Ze ndrabo zahe gouverneur wa Banque Centrale, gouverneur Inoussa Benimani, riziri mabamba ha ukana hatrwazo ho nguoni, ngazidjo mbaliya ya nodanizo. Mwananyasi Ahmed, ngaona omrongoo. Ewa, marahaba mendji mtukufu, monsieur le journaliste. Ye swala yaho inu utsuhamba idjidjibu wiyo. Haukaya Azali, ukataka urantsi pouvoir handani ya hantsi 400 euros, arme compte. Au compte de l'État, yo isa itsutosha. Hadja harenge pouvoir inu, handiso mdafana unu. Halafu, wandru wadjuwa hukana Azali rangu yalo yapvo, kadja paro fanya mbarongo ya husu ntsi, she ze ndrongoo zifanywa zahe, nde misafara yahe, apvo kudja paro sha président upashiyo ka, yatsu paro romba hindru, kapvo, apvo ngapvo effet positif arme ntsi, izo ndrabo. Hauka inu kati ya roha we, apvo tsongorenga mapesa, hadjuhala wanayo, halafu ye tabu, kadja paro hambe shwato wao, kapvatsi, hata izi lazima ni kwati président roha wo, lazima ni ndru shitolo, awe ni mba hindru somi roho beshe enero, wa Komori pia wadjuwe mba hindru wa roho niyo. Kapvatsi mndru aparo djuwa mba hindru wa roha na Azali, sha etso djuha roha djao. Donc, apvo wandru washindwa constater ka Azali, Tsi mdru ulo na fikira, udjoka wamba ndrongoo za husu ntsi. Mwananyasi Ahmed, juzi wakati handa Mwali na Ndzuwani, riwono ye directeur de cabinet chargé de la défense, ha dzina la Bwanyungu, pvo ritsondza rambe Belu, hafanya kartasi, ha demandé 34 millions, nazo nazo, ali wandru wadjuwe. Zabari, yatsuparo zifanya, harimwa misafara ya Azali, ya wadjiriyo ze avion, ya balayo ze délégation, zabari yaonesa Mwali na Ndzuwani, yatsuonesa wandru wadjina pvondze. Mwananyasi Ahmed. Ayo ikanyangu, hauka demandé mbapvi titi, wa demandé 34 millions, 34 millions iyo ndo mshahara wa Azali wa mwezi. Sha eze 100 milliards zirengwa ko déjà msafara mdzima wa Azali wa harumwa ye vol ya Lonyonga u dépasse plus de 300 000 euros. Iyo hadjo subuti yafanye facture yaonese wa Komori, kadjadjo paro subuti. She mana inu ya subuti yafanye hariyo transparence, ndapvo kadjo kemba hindru mbapvi titi. Anu, usoni mwayo mbapvi titi, parce que 34 millions, yo, wo mshahara domo wa Azali. Ila ndiyo wandziha, harumwa papier, sha warenge mendji zaidi ya 900 millions. Naam. Ah, voilà, sha umo, sha pvanu le baya, monsieur le journaliste, ngasi mango za milliards, zikule wo. Halafu, pvanu le jawabu linu litsodjidjibu. Le suala le, walonele jawabu wo nde yo nde CENI, yo nde ne Cour suprême, ne le jeshi. Haukana, henu kati walo voti. Waroha pvadje mndru aroha djadze hémorragie, inu hamba hémorragie. Yo damu itirao, apvo pvo urengwa, wandru urenga taratibu, wandru wamba damu yo itsitire. Donc, henu kati pvadja pvandru, roha rupvehe mndru. Yadje yaze hémorragie inu, ye CENI ya Komori, ngwatsongo hamba kana mbule hémorragie inu idungu henda. Apvo naruse Idirisa, ba ndo udjuwe sababu, ye mana wandzo Azali yabaki apvo, yahisise Komori. Mwananyasi Ahmed, sha pvanu inu ajali, inu conséquence ndo yahundro wa Komori, haukana, inu nde nedjo kwabakishwa Komori. Yapvo yala maesha madziro yahe Komori, wa Komori wayaenshiyo, kana ka uparo djihundra shawiri, haukana Azali no wandru wahahe, warenge ze dene izo, ze mali izo, wazitria harumwa ze banki zahao, walekeze wana hao, ye kwamrukiyo ngedjo, iyeye Mkomori no wa Komori. Nge pvanu, yemba ndrongo ilo pvo ntsi dju, wa Komori wa aidiyo, waikubali, hata yentsi yahatru ya mérité dene ya 2000 milliards 998 millions za crédit. Ikao risa renomewa, pvala renomewa le pays le plus endetté de l'Afrique. Ani, ye Mkomori, ngupvatso mihono hatali. Ye maesha madziro yahe Mkomori. Pvwatsiyo mwenje, pvwatsiyo madji, pvwatsiyo msomo, pvwatsiyo hazi, pvwatsiyo ndziya, pvwatso unono, pvwatso mba ndrongo iliyo hata, nge dene inu, imérité Komori harumwa hindri. Ye Mkomori ngukubali zinu hata ndi. Eba pvanu wandru wa Azali, ngwadjoka hamba ndrabo hata ndi. Mwananyasi Ahmed. Ah, mtukufu Badru, monsieur le journaliste, pvanu ye deni pvanu raka idjahisa, akapvana hadisa mandat sa tsena. Pvanu ils ont de recommencer un autre mandat. Halafu pvanu danger, ndo sa waka pvanu problème ilo na Azali, zintsi mandat zilo na légalité. Hauka ngono wono président Bush, hata l'ONU yekende, hauka udjuwa kana izo ngono. Président mwendza kili kado fanya déplacement, ola président yaka Kenya. Haka hata fanya 5 ans, kadja paro pashi hata aswani covid, hamba ntsuroha, ngamdji traité upvanu ntsi dju hangu, kandjo ka ufanya fo pvo ntsi dju hangu. Donc, Azali, ujinga lo nondo ngufikiri ka pvanu, hare misafara yahe inu, hari pvanu inu, nde tsonga lo na légitimité. Halafu hata Komori harumwa mabaya yanu, donc, yapvo, c'est-à-dire, pvanu deni ya 300 milliards inu, yapvo d'ici dans 5 ans, kadjuko djunda harumwa ndrongo za 7 milliards. Atuba harumwa 600 milliards. 600 milliards? Pvanu ngasi harumwa 2000 milliards. 2000, kadjuko kana harumwa ndrongo 600, je sais pas, mais c'est yo, pvanu nga reproché we 3000 milliards ya ukana, ulawana ne Banque Africaine de Développement. Watriya pvala ye rapport ya ukana 2000 milliards 998 millions. Wandzi handro pvanu mwananyasi Ahmed, ngodjo karari ndanga aminiyo kana Azali Assoumani, ngo yapvo ngwaridungao harumwa ye ze l'hôtel de luxe waliyo. Sha pvanu ye ntsi yahatru, ngasi harumwa 2000 milliards. 2000 milliards 998 millions bo wa Komori. Pvanu hotangani ufu mndru. Linu tsi suala la milioni. 2000 milliards 999 millions. Qu'est-ce que le Comore a fait le bon Dieu ? E Azali, na habari, no wana, e ngwalekezao kadena mneno hatani. Ye Mkomori, ngupvatseni no hatani. E Mkomori mdjo ka uyenshi harumwa ndrabo hatani. E bese ndrabo za Benimani. Mumwonao, ikao juzi ye nyumba yahe indja mndro. Hende mbio hasezise ye sirikali walipve nyumba hahe. Yadjambe ndrabo hama nda zinu ukana hari déficit ya 15 milliards, yaonese mafitsi ya ndrabo hama nda yanu. Olewa, yende yandzi haluwa twani bali nde journal la daula. Ehe, yadiwaza zinu. Nge Mkomori. Pvanu Azali, 2016 wasuli 2024, 3000 milliards. E Mkomori ngumbuliyo nda hata 2029, nge e udjoka uyenshi, haukana ambariye ngufo, tsi hale. Hauka e dialyse yahe, idjo kiri maudu yafanye hémorragie ondziani. Idjo kiri Azali yafanye hémorragie ondziani, ho wade wahe, soit ye poche iroho ya harumwa avion, soit ye malalao ya déclenché, ou bien yatsofanya crise cardiaque yafe. Ehe, nge Mkomori, nge ngaridjo paro djenshi djendro, harongoa wedzi hawa place. Ye mwana hahe mwanamshe, hamnikeze aéroport. Ye mwana hahe mwanamme, ngena ye premier ministre wa gouvernement, ulona uvale dans le 500 millions d'euros. Ye mwana hahe mwanamme, ngena le jeshi. Ngwa mrehemu Idarusi Hamadi, ngena hydrocarbures. Ye mwananya Azali, ngena banque de développement. Yaani, ze famille, ye mwanamshe wa Ambari, ngwaona, nge pvanu ye Mkomori, nge de, pvanu amba ndrongo ridjuzisao. Nge de ne inu, ye pvanu ndrongo ilo pvontsi dju ya mérité de ne hini. Haukana, enge pvanu ritsona dja Paul Kagame, ritsona mba ndrongo dja Rwanda, enge pvanu ritsona mba ndrongo dja Raisi Mbushi, enge pvanu ritsona mba ndrongo ikao, ha faida yahe Mkomori, yaho wa Komori, bese Mkomori kadjadjukana hadja. Sha ndapvo ya ukana, ani, 2000 milliards za dene, esha mérité pvanu hindri, mwananyasi Ahmed, ureleze ndro, ba ngwahuishiliyao, Azali na Ambari, no délégation yahe, ngwarishiliyao, makati yanu, ngwaridjokana ngwarishiliyao, harimwa ele teli waliyo. Mwananyasi Ahmed, ureleze ndro. Ah, pvanu za husema ministre wao, pvanu kartsi ma ministre bo, monsieur le journaliste. Ngasina wandru wali wapvo, Azali ya wanome, sha ngutsonga ba na mtsomfanye heli, mfanye heli, ndji heli ke ma juge na ma procureur, kartsina ma procureur, kartsina ma juge, sha Azali ngutsonga ba na mfunge we, mfunge na mpule we, mpule we, ba shao. Zilano, tout juste des noms, semblant karinga ma ministre, kwa kena tsokinishiha, ya bikari hafanya gouvernement, kakapvatsi ma ministre, she ministre pia ndayi, zirango pia ndayi. Donc, wala ngwawo she réalité Azali ndo décide. Donc, inu dene za wa Komori, coûte que coûte, on doit le couper ze pots cassés. Halafu pvanu zintsanga, zintsesao, ndele jeshi la Komori, hauka pvanu ngwadjifanya hamba pvanu, ze dene zinu ngoma épargné, pvanu kasuwahusu. Donc, zintsesao za pvili, pvanu wandru he Cour suprême, wandru he CENI, wahibweze vote zinika Azali hunu usiku, nele jeshi lo apvo litungorenga makesi za vote zonika Azali, pvanu ngwafanya hama pvanu ze dene zinu, kazidjawahusu, sha hari pvanu zinu zihusu wa Komori. Donc, pvanu wo kwatsi wa Komori. Pvanu wo kwatsi djifanya ka wa Komori, wandru he CENI, wandru Cour suprême, mwananyasi Ahmed. Pvanu, si tsodo hamba, tsodo shelezi wa Komori. Ye dene raha kedjaziya uhenda. O msafara ya ufanya Accra juzi, Comores Accra. Ye taxe aéroportuaire, ye avion, ye essence, ne taxe ikao ndo wakaulipva harimwa ye za mfera za mvie izo. 156 890 euros. 156 890 euros. Iyo nde taxe yahe ne essence. Sha hunu, ye hôtel président kaulala par jour, harumwa ntsu ndraru, ye chambre yarenga par jour, 1658 euros. Harumwa ntsu ndraru. Sha hunu wadjau, harumwa délégation ikao nde duwana nao, wandru 17, haina mndru mdzima yapvo yakaulojewa 450 euros, 450 euros fois 17. Yapvo tsena neze per diem za 789 euros za haina mdzima yapvo. Pvwatsina ye avion yahe ikao tsiyono le Bourget. Tsiyono leo ye avion Azali ibaliya, ngiyo le Bourget. Tsika harumwa entretien iho, tsione jet privé, ikao iyo, haina usiku. Haina usiku, 8790 euros. 8000, ye taxe aéroportuaire ya le Bourget, haina usiku dzima, ye ntsi yahatru, ye avion ngwalipvao 8790 euros. Iyo nde taxe. Yapvo tsina mbie l'hôtel yalalao. Ne per diem. Ani, nge pvanu, ye Mkomori, ngubaye matso, ani, namkeradhi baba no Azali mi tsi muyenge. Hauka tsinamba yafe, hauka namdjo ufa usiku wo djadja. Hauka wandzani tsinamba wafe. Ye kairi harumwa si hafu. Sha, nge pvanu, dene mnenu hantandi. Ewo wandwi wa Azali na Ambari. Nge pvanu Ambari utsodjuka ulekeza ukana, eka harantsi ze mali za wa Komori, kana ushindo honda mba hindru ya lolipve dialyse. E pvanu Ambari eka kura. Nge Mkomori, nde namna inu hatandi. Ye dene inu, imérite Komori harumwa hindri. Nge pvanu pvo walao. Emana watsohenda mbi wafanya mba picha. Tsi unono. Tsi msomo. Tsi hazi. Tsi mwenje. Tsi madji. Tsi mba hindru wa hula. Koshiliyo. Ani. Mwananyasi Ahmed, ureleze ndro, ukana baraka. Mtukufu Badru, tsamba pvanu Azali woyi, woyi mercenaire ya pvihwa Komori yadja yangamize Komori, sho tsi Mkomori, pour être honnête. Pvanu ngono ila mfiri la poro fanya siku la hebe ze voti zila djamba ya rumize 6 milliards hunu, amba hari ngapvadjo ma bailleurs de fonds. Pvanu il a failli, aroha tsena répéter ila, zila ndrabo zila wizo tsena, isafara leo tsena. Sha pvanu mba bahati raihundra, nda ukubana ila misafara yahe mindji ya hunu en Europe hazilwa yo. Sha pvanu mapesa yadjuka ya double, ya triple rangu ze 8 mois zila. Sha pvanu mba bahati rawahi raihundra ya si hambapvi, ndo tsokana kapvana raha kadjabulo mifereji ya ndjarme ze Europe zinu ya dorla djiza. Pvanu apva misafara inu, abakar ma misafara ya en Afrique. Sha imagine maudu tsena katadjuka hundra aux opportunités, hatweze mali, hanike wazungu wanu, wamsahilisha ya duhundjia. Yapvo ikadjuka ukaye quadruple. Yapvo kanga harumwa ndrongo za 3000 milliards, kadjuka udjihundra harumwa ndrongo za 8000 milliards, hau 9000 milliards. Ndo pvadjuka waswili, ze 5 ans zidjao. Donc, ngapvo responsabilité nkuu ya wa Komori, hauka wa Komori walala wasihwa, ngwafikiri ko hari pvanu Mwenyezi Mungu kodjuka ulo mbinguni ya dzube, pvanu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu etsi mdjinga. Mtrume, wahadjo djuwa ba kun fayakun, ze ngozi change. Sha hawambia kana na mwawane, ni waka washasha ba na mwawane ndanyi makafiri, nganyi washashi, sheka mdjuni ka volonté andjo mumbisani, mu raisi. Yala kuli hali bo monsieur le journaliste, ye majeshi yalo Komori, ne population ya Komori, ye ngo wanga, fanya comparaison. Na mtsorenga beshe jeshi mdzima na wandru 200 wa ukontu mndru mdzima. Wandru 200 wa Komori. Ena heli majeshi watsotimu 3000 na 800000 habitants. Wakubali majeshi watsotimu 3000 wa warenge mateka na seni ya 10 personnes. Na majuge watsotimu 10. Na ma procureur watsotimu 10. Ha? Na Cour suprême watsotimu 10. Wakubali wa warenge mateka wontsi pia. Donc, pvale problème ngapvo responsabilité nkuu ya wa Komori, haka wadaza wadjokana, wadjoko lipve ze deni zo tsi dasa haka si kadjo hufa, sha pvo izo nde zilembwe, ne zilembwe ntsudjwa nde zadunga zila ambe izo trois, cinq générations, djoko shinda walipve maleni yao, no apvo problème Komori kana upatsiwa, kana hundra hata investissement kwa tsi mndru djo dja Komori, sha pvo Komori kaidjo uka harumwa liste rouge, kaona upatsiwa. Ayi, halafu upatsiwa, risarme to harumwa liste rouge, ye banque, ye FMI wasone sonnette d'alarme, ye Banque Africaine de Développement wasone sonnette d'alarme. Sha pvanu izo sisi ridjuzisao, pvanu kapvatsi ntsi itso endetté. Sha wandru wona mba développement, wandru wona mba perspective, wandru wona mba ndrongo ibadiliyo. Pvanu ikalo rambwa Rwanda ngwailwao ani 1000 milliards, wandru djo helewa. Eka ramba Marekani ngwailwao 3000, mille, mille milliards, eka wamba 1000 milliards, sha, eba no Komori. Qu'est-ce qu'ils vont? Ye dette à l'extérieur. Ye mapesa ngazimwao yende ndahu? Nge wa Komori ngwaone mapesa anu ndahu? Nge pvanu esha lazimu, na mazaidu randzi ndaho Marseille nge yante. Nge pvanu esha lazimu mwananyasi Ahmed, bali pvanu ndrongo tsi doka, ndrongo tsi doka ntsi ngiyo harumwa deni. Esha mérité deni inu hindri? Nge uwadui wa Azali, no wana, ende namna inu hatandi, mwananyasi Ahmed. Parce que izo ndizo randzo relewane. Watsina ukarambia, pvala ngariengao, hau ngasi harumwa réalité, question réalité. Yeze ndrabo zaho wandru wanu. Eba no wandru wanu ndo fikiri ukana pvanu, ngwarenda wa Komori ma couillon. Ye Ben Manaka udja he pvala. Yafanye rapport ya ndrabo. Yabaliye ndani ke Azali. Yakaze pints. Emana atsusomea wa Komori ye rapport ya kweli hindri. Sha ka udjambe ndrabo. Eba pvanu wako furikwana ye Banque Africaine de Développement. Ngwadjoka ubakisha harumwa ze ndrabo zahao wawasitiri. Au pvanu dje, mwananyasi Ahmed? Mtukufu, eze 3000 milliards zinu, Komori ridjokana hata pont yadjola Ngazidja hende Ndzuwani na pont yadjola Ndzuwani henda Mwali, yapvo wandru watsodjo donda ha magari. Kushiyo, kapvatsi, yapvo ani, hata avion kadjadjo doherenga. Yapvo heni siwa wadjoshinda wakane harumwa, wadjoshinda wakane au minimum izo lopitali 10. Harumwa mapesa yontsi pia. Yapvo kapvatsi Mkomori yadjo pashia yende afanye soin à l'étranger. Au minimum udjokana, abesa harumwa université zadjoka 10 harumwa mapesa yawo. Yapvo kwatsi mkomori yadjopashiya yende yasome à l'étranger. Yapvo hata djoshinda mapesa yadjotosha ruhule, rasema professeur d'université, wadjo wabue école ya médecine Komori, Komori wanazioni Komori wadjo dofanya médecine yapvo, hata spécialisation idjo watosha, kwadjadjo dwenda Bushini, wenda Sénégal, wendo fanya spécialisation na hindri. Ni watsu djoka ntsi yapvo wasome. Mapesa ya, c'est largement suffisant, harumwa mnantsi wa moins de 1 million d'habitants, wanadamu wenshi harumwa amani. Sha ye politique ya Azali, wo ingufanyo exprès, monsieur le journaliste, inu wambwa kena la politique de souffrance. Parce que la politique de souffrance, iyo avantage yayo hindri. Heni mwanadamu, yo obligé ya obéisse, yo, apvo apvaha yo djirenda Mwenyezi Mungu, apvo nge Mungu. Azali nge Mungu. Haukana wanadamu kwadjo souffre hata wanu wambo kana hari kwadja mkubali. Pvanu wandru walo wawahi wavuka harumwa mferi inu mbapvi wonda sur le manga, uka si Mungu ndo mendru hali. Sha wandru walo Komori wao pia kodjwenda hata kwadjo obligé wa céder wontsi pia, akwa kwana hundra madji wana, kwana hundra shahula wale, kwana hundra mbarongo wafanya, sha pvo kwadjiko obligé wadjo sujudi Azali, Azali kodjiko urenda Mwenyezi Mungu hawo, ili wadjo hundra, halafu ane danger, e mapesa ya Komori, ngorenge warumilia. Halafu ngwafanyao hama yala mapesa Azali ya bo entreprise yahe ya warumiliao. Mndru ngurengwa hazini halipvwa mali ya daula. Halafu afanya hama yala mapesa ya Azali yalo mbani ha mdzadze hahe. Hau yala yalo mdjini hawo. Kaila entreprise familiale ya bo alipvo wandru, sha yala tsi mapesa ya daula. Donc, inde stratégie Azali, ngodjo appauvrir Komori, wa Komori wake mamaskini wontsi pia, et cela ndo msujudia, yadjirende Mwenyezi Mungu, kapvanu yende, yadjirende Firauna wa mndrwadji. Marahaba mendji mwananyasi Ahmed, pvo wadjitamka harumwa ompango wahatru wa leo inu waonesa haule na uradji djumwa izo ikao ndo rizidungao ye makati ndanu ayo, haukana rimwambia no kana yentsi yahatru ngiyo harumwa mswiba mdziro, na ndo hudja tanga harumwa ele suala lahe ye dene ndziro iliyo pvontsi dju. Dene ikao hata mpaka ndapvasa inu kartsushindo djuwa ye mkomori, za bari hindrini, ye dene inu ila ndahu, ye mkomori ha faida nguikubali namnadje, na hunu, hama namna ikao riono ya ukana, nga mwananyasi ikao nguriparo pvanu, ngaridjo urenga mndrongo. Mwananyasi, uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mtukufu. Le grand Badruddin, c'est Salma. Bweni Salma, una mrongo ye makati yanu, harumwa yi, ompango watru wa leo inu Bweni Salma, una wo mrongo wa ukana risona makati yanu, amba yintsi yatru ya harumwa dene ndzito, kabisa, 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 zaidi ya 2000 milliards 998 millions de francs comoriens, amba yintsi yatru itrende le pays le plus endetté de l'Afrique. Dene inu imérite ntrini, yintsi yatru imérite ntrini, hata yapara harumwa idene inu. Bweni Salma, una mrongo. Ailleurs, question pour un champion. Qu'est-ce qu'on a fait au bon Dieu de, que ntsi yatru djenge en déficit? Idjo kamba isiwa, dans 20 ans, kartsu shinda ralipva madeni yayo. Pvapvo ha, dans 20 ans, on va être encore pire que ça. Ce qui fait mal, pvanu zi voyage za ntrambo za hezini, hatsoka tria ta tramway Ngazidja, hatsoka tria ta, atowa ngali bouchon lelo, amba hen, zi taxi, wantru wa éliminer zi taxi, watrie tramway, et au moins tramway yo, isifanya tout le tour de Ngazidja, pvapvo zi taxi zatsovunguha, bouchon be neka wana azma ya urengeleza ntrongo, neka wanu wantru ikamba wana azma, be usifikiri amba Azali no wana, mana risona, afatuhu mwana hetswanu, endre harumwa i ntrini, ya ipeshi, projet peshi kamba Sambi ainisie, aifanya, anta walishi zintru, tsi zanu, inu kado ya pvili, mara ya raru, ivisite wao na dhwamana, hauka rono Msaidie, rono Idarusi, vedeti tsizo, wabula vedeti zangamia, matereni zangamia, kakula suku wasidjofanya turu, ili waonese wa Komori amba na mwangalie, hali rangamidza ntsi. Na mwangalie, na vavo, tongo kado yoyo. Basi vanu wantru wanu fikira zao ntrini, hali kweli wanu wadhwamana, au wanu wantru dje? Fikira zao, wao namba madza wangamidze ntsi, ils ont rien à cirer, wasidjua amba wahibi wanao, watia pesa zao dans les banques, wasidjua amba wane avenir ya wanao, be kazimshindi Mwezi Mungu, Mwezi Mungu ndalo na dernier mot. Ya pvili, djeli wanu waka wantru wema, katsupashia, watsoka wafanya mu zi université, be espèce wazangamidze wadjifanyao zi nafsi zao na wantru washe wao na wana wao, wangamidze mwanantsi, he, zipesa zo zatsofanya Ikomori, he, Ikomori yatsoka, kapvusi mtru atsopashota, djapa wamba senda Maore, ndazungwe Maore, ya ntrambo, elewa, kapvusi mtru atsoenda amba atsapashie, mtru atsoenda amba senda Sénégal, au Maroc, au Madagascar, besi mkina amba senda Ahmad ze doctorat, be, watsoka wafanya université, itere ya wani ya ntrambo ile lo hule amba he, ipvuhangama ata ewa, ihara yamba kaisenda Ndzuwani, mana itere kaisi valable, elewa, watsoka waifanya, wani he, wadhulumu ntsi, wadhulumu mwanantsi, wadhulumu maesha ya mwanantsi, ya leo na meso na baada meso. Pvani he, tsi de wasi tsi de radhulumwa, hata wana hatru wadhulumwa, hata wadjoni wadhulumiwa. Pvani de mana namba intsi yini, Azali ipvulia ngamani, ina tsena 30 za ngama. Pvani Mkomori kaelewa. Na Mkomori asikubali he, adominwa na majuge wa 10. Mkomori asikubali adominwa na maministri 20. Mkomori asikubali adominwa na Azali umoja. C'est la honte. Marahaba mendji, Bi Salma, wadjitamka harimwa ompango wahatru. Wakomori rimwambia na kana ngamwonao. Ya ukana inda ila, sa indini usine de pêche. Ikao Colonel Azali Assoumani hayangamiza Bazabari yiwahwa ni Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu. Colonel Azali Assoumani, ngamwonao inu mara ya raru. Iyo nde mana ikao ngarambao. Inu mara ya raru eka tsi ya nne, ivisite wao Daniel Ali Bandara, wakati aka SG wa gouvernement, hadja haivisite. Houmed Msaidié, yani ko waziri wa heze ndrabo ne pêche ne ze ndzaya, hadja haivisite. Ngamwona ze vedette izo. Fatihu Tsoi tsena, hadja ngu visite. Inu mengoni mwa wadui ramba ya ukana, Azali no wana ne mdrumshe, wanu maadui wahe yontsi. Inu ikao lazimu ike pvanu, yihise ifanya hazi. Inu ikao lazimu ike pvanu, owakomori wala wahudu. Inu ikao lazimu ike pvanu, owakomori wabuha hazi. Inu ikao lazimu ike pvanu, ngiyo mengoni mwa le tumo lahe yontsi. Sha pvo ngoono, wo udjise makoti, wo hudja wavae makoti, tsa uwazungulia, woyi nge Komori, mbabahe na mdzadzahe, ngwadjuma umenye ze mali zahe daula ngwao pvondze, pvahe Tsoi wende watia zinu. Inu sawa ne lapitali la Bambao la Mtsanga. Wahenda. Wahenda. Wai inauguré. Waonesa ya ukana pvanu ngasi pvwadzima. Waonesa ya ukana pvanu yentsi, pvanu inu eze ndrongoo ngizo djao. Sa zinu, zidja leo bo wakomori ngamwonao ye namna yentsi yahatru, ngamwonao ye namna ye ezi ya Colonel Azali Assoumani iliyo maadui na ye Mkomori. Sha iyo nde mana ye Mkomori ikao katsudjuwa udiwaza. Raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu. Ye mana ye Mkomori, ngamwonao, mwanuru wa Azali Assoumani namna yendao, asude, ngamumwonao, ye mana ye Mkomori, yatsodjuwa udiwaza Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, badi nda zinu, undro uoni wa raisi, haukana hatowa wana wa Komori wende wasome ulozi. Hatowa wana wa Komori wende wasome mécanique. Hatowa wana wa Komori wende wasome utwabibu. Hatowa wana wa Komori wende wasome hazi za mihono. No ili, hapvo yakadhumainiya ya ukana nge pasiwao yentsi yaendese usoni. Sha ngamwonao, zinu pia, iyo izini yasa yahisa. Yaka opérationnel, randzi ze meli, randzi ze poro za mikowani, pia, sha wadja wazibaya maha mfukare ya kamili, za bari, ndapvo kana iwo hani Sambi. Leo ngamwonao mwanuru wa Azali Assoumani. Tsuwo, inu Danieli, haka hadja haizuru. Inu Msaidié, hadja haizuru. Ngamwonao, haritsanu wa mdungu, ngwa mfilmeo. Iyo nde mana ikao wangalizi watukufu wa ile djila ya Mkomori. Ye Mkomori, karina udjo udiwaza ze tarehi. Osiku wa leo inu harimwa omdji wa Mtsamdu. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, harandewa hommage. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, harandewa hommage no wa Mtsamdu, harimwa iharusi yahe ye mwananyasi Yusuf, mwana wa Sti Muniri, mwanashe wa Muri, cousin wahangu harumwa omdji wa Mtsamdu, ikao Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, opvahanu ikao ndo yadjihundrao. Harendewa hommage no wa Mtsamdu. Malgré tout ya ukana Azali hafanya le tout pour tout, no yamtre prison, sha hunu owa Mtsamdu warende hommage Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Le foto lahahe lika ho trengweni. Djapvo ko owana wahahe, Muhammad, nana ye mwanashe wa Muhammad, waka ho trengweni, nana shehiri sha Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Haukana owa Mtsamdu kwana udjuwa wadiwaze Sambi heze ndjema yawafanyilia. Owa Komori kwana udjuwa wadiwaze Sambi. Haukana Sambi haroha yapvo, kadja hantsiza Ikililu dene. Ikililu haroha yapvo, kadja hantsiza Azali dene. Na hunu, Azali na Ambari, no wana warenge ntsi ngwaitezizao. Iyo nde mana ikao wangalizi watukufu wa le dji la Mkomori. Wangalizi watukufu wa ze lera 24 za bavu. Karina udjuwa ridiwaze Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, heze ndjema zahahe. Iyo nde mana ikao ngarilaaniyo ya ukana ze laana za Mnyezi Mungu nyipvungufu. Ya ukana wo mndro wa Mnyezi Mungu nawendelee e madhuluma wahe ntsi yahatru. Nawendelee owandru ikao ngamwonao zinu. Wahima wangamiza le twaifa la Komori. Mwonao ze mashini za ulowa izo pia. Yapvo karina hamba ye lapitali ya Bambao la Mtsanga. Karina hamba ze école technique za waho Hambu. Karina hamba ye lapitali ya Hombo. Karina hamba yeze ndzia zafanyiwa. Karina hamba yeze sima za mafura za Mwali. Ye aérogare ya Mwali. Ye lapitali ya Mwali. Karina hamba yezafanyishiha. Ngamwonao zinu pia izo zindru za sazilo complet. Yapvo société ya paro wanikiwa, wao kwatsubala hindru, mwisha mwa Nuru Hasumani hazamba, hamba wao kwatsubala hindru. Wao ndo tsoka wadje wabuwe basi. Inu sawa ne lapitali ya Bambao la Mtsanga. Kapvadjaka besoin ya uka mndru yabale mba hindru, yadje, nyambe bala. Iyo nde mana ikao, ngariparao Azali yaelewe ya ukana pvanu si nkodo, sha si tsi maadui. Si nkodo, sha si tsi maadui. Yapvo ngariparao Azali, à la retenue. Yaelewe ya ukana sisi ngudjo djuwa kana ntsi iyo. Hata Malakal Mulku yadja mrenge, eka ngono kana ndo maslaha. Sha ye Mkomori, naenshi sawa. Naenshi kibinadamu. Ye Mkomori, naenshi kimwanadamu Islamu, naanikiwa enamna mwanadamu ya lazimu yaenshi kibinadamu. Iyo nde mana ikao, ye makati yanu wangalizi watukufu wahe le dji lahe Mkomori, wangalizi watukufu wa ze lera 24 za bavu, nyi wandru ikao ngamridungao, ye makati ndanu ayo, ngaridjo para ntonto ya talazuzu mbapvi, randzi nda iho Poitiers, eka pvahe ba randzi hendo Ndolani, ntonto katsukana nafasi ye makati yanu, yapvo ngaridjo nika ntonto mrongoo, randzi nda iho Poitiers, yarenge wo mrongoo harumwa Muhtasar Mufid, kabla ya udjo redjeza e antenne randzi nda iho Marseille, ili ritsahe mwananyasi Doric, hawe mwananyasi Sagaf, ngaridjo pvehe antenne, randzi nda iho Poitiers, ntonto ngudjo djuliza ye makati ndanu ayo ngaridjo mnika wo mrongoo. Ajo tsa ntonto. Ba randzi handjo fuka treni. Kartsu shido mparisando. Mwananyasi ntonto mkisha kakati yapvo, ngaridjo tsaha mwananyasi Alimsa Milio. Dakika ntsahe mwanama Alimsa Milio, ngudjo renga mrongoo harumwa mpango hatru unu. Eka mkinisha ke mwanama Alimsa Milio, yapvo aliyo katsina ye réseau, apvo nge yapvo. Mwanama Alimsa Milio, akatsa harenge mrongoo, katsi pvanu, ngaridjo redjeze antenne, iho Marseille, ritsahe mwananyasi Sagaf, eka sa roho hazini, eka kadja roho hazini, ngaridjo endelea no mpango wahatru, wakana, wakati ngwendao na uvura, rimwambia na ukana rikahandza, rimndreni mabamba, rimdjulizeni le tranga lahundra ye Komori, sha wadjau, rimdjulizeni wo mswiba wahundra wana wa Komori ikao ndo wazilo watsodja harumwa ze ntsabuho zahe JO, na hunu Azali habali ya avion makhsus, haihantsi Le Bourget, ngulipvo 8790 euros par jour, ntsudjuwa hunu hakaudja rendedje, na hadjoka hadja hasoutenir. Yo nde mana ikao ngwendo mbio, ngwendo mbio hata yatsahe hari wana wa Komori ma binationaux, ili wende wa présenter ye Komori harumwa ye JO, na hunu ze ntsabuho zisa zindjia ndziani, ye Komori ngiyo absent harumwa le tengwe, sha malgré tout, hatamani apvo nge adohana na délégation wandru 17, wadje wangamize ze mali zahe yontsi ye makati ndanu ayo randzi nda hunu Paris. Ngaridjo mwendeleani rimwambieni ya ukana wangalizi watukufu wa ele dji la Mkomori. Wangalizi watukufu wa zele dja 24 za bavu, ntosa na salamu hanyu dju na zimwendeleni, riwaswili harumwa wakati ikao rimwambieni ya ukana sisi zahatru ndo ukari mweshelezi zeni, ye Komori dja tranga, ha ukana il est devenu le pays le plus endetté de l'Afrique, ulawana ne Banque Africaine de Développement, nana wadjau ye FMI ne Banque Mondiale, wasone sonnette d'alarme, djuma ye deni ndziro, hunu 2000 milliards 998 millions de francs comoriens, zidungu ngazendeleao na umenyewa. Accra pvo ntsi dju ya Ghana, Colonel Azali Assoumani, wo msafara ya ufanya iho ikao ye essence nana ye taxe aéroportuaire, 156 890 euros. Sha wadjau ye loteli par jour harumwa ntsu ndraru haka huilipvia 1658 euros par jour, na ye délégation wandru 17 watrendea, haina mdzima haka ulipva ye loteli yahe par jour, ani 450 euros, yawe kamrenge 450 euros fois 17, ngamdjo parisa, nana wadjau per diem, wadjau ya 789 euros, eka mdru andza mrenge 797, 99 euros fois 17, watsine per diem ya Azali. Sha hunu wadjau, randzi djana, ye avion makhsusu ya Azali Assoumani, yakantsi yapvo Le Bourget, ngiyo ngelipvao ye parking, ikao ndo ya parc yapvo makati yanu, 8790 euros par jour. Watsina ye essence, watsina ye mapiloti, yapvo karitsuvunguwa ye loteli, ya irenga hunu Farantsa, nane délégation, ikao owindjini hao ngwalalao harumwa makanape, ho zitsoni iho, owindjini hao, sha ko mdru ulalo loteli, mais malgré tout, ya ukana ko mdru ulalo loteli, wanikiwa eze per diem izo. Yo nde mana ikao, ngaridjulizao wa Komori rimwambia ukana utrangani hufu mdru, ye mwanamshe hatru Fatima Saidi Saidi, hagamatilwa ha ndzia za mapvadjani, ha amri ya Itswambwani, ha ukana ye procureur de la République, hambilwa eka kudja exécuter, yapvo la haimbi dambwani, yapvo ntamwa Athumani, bapvo mbapvi wahala huli. Haka wadjibu pvahe, saibwao, ya exécuter eze charge ikao ndo ya mnikazo, hatamani hari ya mnike ukana atteinte à l'ordre public, atteinte à la sûreté de l'État, insulte à une personne dépositaire de l'autorité publique, menace et atteinte au fils du président, wadjau, haonesa izo, wadjau tsena, ya ukana menace auprès du service consulaire en l'île de La Réunion. Yapvo, izo nde ze charge ikao zinikiwa ye mwanamshe hatru ha amri yahe mzade mfana naye harumwa omdji wa Fumbuni, mwana wa Swalihi Tamu iho Fumbuni, ikao ye embi dambwani yapvo ntamwa Athumani nge tarimulwao ni procureur de la République, Junaidi, ha dzina la perpétuité, yapvo ngarelewao ya ukana trende baridungwa, yapvo ngarelewao ya ukana yeka leo Najida hapvehwa ho plan ya maendeleo, ende yangariye Si Muhamadi, yapvo ngarelewao ya ukana ze mbi dambwani za bwana Tamu Athumani ngazifanyao hazi, yo nde mana ikao ngazidjereo ndro ye makati ndanu ayo. Riwono ile baya lakaya baina ya Mari Mayobo na Ambari, riwono ile baya lahe secrétaire particulier, ikao Ambari yeka mwono ha dzitso djema, sha wadjau yo mtuliza roho wa Azali, randzi pvala hata apvasa inu, ulona ikao ye waziri mzamani ngena intérim, yapvo, ngarionao ikao bwanyungu ya bali ya wandru wazade wa ili juzi ha dzina la Msamalufi na Msamaraho, pvo ritsandza rambe Beluha, ha bali ya wandru wazade wa ili wamitsiwa ya ukana ndo wafanyilwa passeport diplomatique, riwono Muhammad Hussein wa Jamalunari, riwono e scandale yadjiri ho affaires étrangères, riwono msadjadja mwindji, owana wamitsiwa ho prison, ikao Beluha interdisé watsudenda mde, ha ukana omhono umshindi, omdwambwani umshindi, ze ndrongoo ngizo ndziro, ani, Ye ntsi itrendelwa ni mafudjari, itrendelwa ni makatili ya mapataka, ani hama ko pvahanu pvo kaushiya, ye ntsi yangamia ndrondrondro. Sha ye conséquence yahanyu bo Wakomori. O wandru wanu waisa warenge ze mali, wazitriya harumwa ze banki zahawo. Wahulu nyumba. Wahulu nyumba. Parc des expositions liyo pvanu, yapvo tsi hule na Aulnay-sous-Bois, Azali ngena nyumba yapvo. Azali ngena nyumba Nice. Baina Monaco na Nice. Azali ngena nyumba Marseille, rue de Lyon. Azali ngena foyer ikao ambari hainika wananya iho foyer Marseille yende ujere. Ngena nyumba Seychelles, ngena nyumba Maurice, Maroc ngena nyumba mbili. Yapvo ngarimwambiyaoni ya ukana henye o wandru wanu. Henye. Henye o wandru wanu. Ngarimwambiyaoni ukana ye ntsi ngangamiyao bo Wakomori. Naridunge mmone, na mmone ye neema yadjoka ye ntsi yahatru. Rihundru, yenge pvanu wanu wandru walona rahma. Yenge pvanu wanu wandru walona ufikirivu. Yenge pvanu wanu wandru wafikiriliyao ye ntsi. Na mmone bo Wakomori, ya ukana yinde izini ikao Sambi haifanya. Sambi haifanya. Yinde izini Sambi haifanya. Dakika. Ngamwonao bo Wakomori. Ngamwonao ze mali izo. Iyo nde izini Sambi yaifanya. Yadjoka ye ntsi yahatru rihundru faida. O walozi wadjoka wahundru ye ntsi, sa izo ngamwonao bo Wakomori. Iyo nde mana ikao pvanu ya ukana sisi karitsurema Azali mwili. Ngariremao twabiya mbi. Ngariremao udhuluma. Ngariremao ani uniyambi, hasidi. Nge ngamdjoka wona ye izini iyo. Ikao eze ndrongoo piya ngizo. Iyo visite ya nne harumwa ezi ya Azali. Wotsodja yapvo, wadja wabuwa, waangaliya, Monsieur le ministre. Wabandizo, ngamwishiyao, Monsieur le ministre. Yo nde madzina kodjo pva. Komona mwanuru wa Azali tsu. Ngamwona, kapvatsi hata manongo, ilo yapvo. Kapvatsi hata manongo ya nyumeni. Pvanu, o wandru wawanika mba wo matajiri, wao kwadja bala mba ngudja yapvo. Wadja wahundru, izo zo, yende pvatsu shindo jere. Ndo pvatsu shindo jere zinu bo Mkomori. Ndo pvatsu shindo jere zinu bo Mkomori. Ngamdjo tsaha ustadh Nawawi, babese, aisa wasuli harumwa wo mtapvo, ili yambe mbapvi harumwa le suala linu, ha ukana linu tsi suala la ukana rilirentsi si Wakomori. Ustadh Nawawi, assalamu alaikum. Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baraza masihu, Ustadh Nawawi. Handani ngari tosa ule trengwe. Naam, endelea. Zo rakandza rambiye le trengwe ukaya pvanu haina mndru we sha harumwa Komori ngudjuo pvanu Komori yandzo yende. Sha mi netsudo redjeyi pvanu pvwadzima. Nukta yo netsudo iredjeza hata waka mwanamshe Mndzuwani yaka urongowa yapvo. Harongowa ndro tsidjiviwa no nondo. Sha haka urongoza wanadamu ikao yo ndziro eka mndru ngwelewa, sha ngudjitoka pvala katsuelewa. Hauka, netsodo hwambia bo Badrudini, ukaya ngapvo wandru hazi Komori, kangona mizi miraru, ngwawasili mizi mine, kwatsulipvwa. Nunguno heni usiku raisi ngupapashiyo. Izo eka wakati eka ngarizambao, izo ngarambao hama hoza yaho wananyasi. Sha netsudo redjeza wo mpira harumwa diaspora. Haukaya, eka yentsi ngendjiyao, rali djana haina mwaha, Bahi za ulimengu mfukare zo za diaspora. Zo ngazindjiao harumwa ze douane, ngazindjiao harumwa ze fret, ngazindjiao harumwa ze mashuhuli. Hauka inu wakati ye diaspora consommer, yapvo wanantsi tsena ngwa consommer. Mkomori eka pase ntibe ya ye hali, ne maele ne ledziwa, kana hamba ndrongo. Eka hamba nere mna telefoni, nere mna 50 euros, hapveshewa katsaha zidjuwe. Yapvo, si mingoni mwa wandru, si wandru lo hunu manga, risaidia ushezi haka shinu. Wakati mi uka djuwa mubani uka zentsi, ikao uremwa embargo, bahi utrelezerwa embargo ya économie. Nunga djoka Komori, si kari produire mba hindru. She diaspora, wo ndo mhono mle, wa husaidia ye mwana Mkomori. Awe nukutwa iyo tsizi ya bo mwanama. Hauka, mi uka djuwa hamba ukaya, pvanu wandru waswaziya ho hamba. She zitrendwa izo zuka zifanyiha, ye shikomori. Tsiparo zamba, ukaya wakati yadjokaya, mwaha mdzima, wandru waziya uka kapvatsi mashuhuli, karitsu pveha magari, karitsu fanya kadha. Yentsi idjo hauwambi hata wala wadjo katsi mo miveri dju, wadjo djuwa wa déclarer. Sha wala ufanya zo aéroport utso ulipvwa, ngutso djo nipara, bo nawa, pvanu ngasina mezi miraru karidjalipvwa, nimbeshe 50 euros, 100 euros. Ule mshahara lipvwa, ya undjile hata, yadjalipvwa siku ndzima ya, one uka ikatsu simbuha. Sha si lele moze besta mama. Ye nukutwa yaka muhimu, harumwa ye nukutwa izo bo Baduru, ndjaparo ishiya wanadamu, wa Lailatul Kadri, wa una, washemeza nkodo nkodo, bali sirikali azabu. Ayi, zindro nao zinu, ustadhi, zindro nao zinu, raona izini tsa inu, yahisa pia, itsongo uzungu mishonga basi. Shabu bwana, baba wakuka maka ndo kudjwele baka. Mwa wandru wa hazi wa kwa ambassade. Yapvo, ikaubidi usiku, mpango spécial wahe wakati raka Katari, depuis ya 2013 hata fin ya 2017. Haukaya, mi uka djuwa hamba ukaya, ndjaparo ishiya ono Lailatul Kadri, ono shemeza nkodo. Yahimilia Katari, harumwa problème hauna na Arabie Saoudite, sha hapva Turquie avion mbili. Hapva Turquie avion mbili. No Turquie yo ntsi nkuu, idjishindao. Haya, wakati Somalie ha proposé wa 80 millions de dollars. No ili yadunge Arabie Saoudite, Somalie haraya. Izo mingoni mwa kudaraka huremo, kaya mshindwa ni Somalie. E mshindwa ni Somalie, mtsori badili, kartsuzo mde badili na hindri. Ngamdjo hutabiha. Ila de mana mimi na usiku ambassadeur ya Mohamed Ilyas, atsidjibana na ula ambassadeur Kalimu. Aya, wamba ukaya ngaridjo uredjeze mikataba tsi hale pvanu, iyo impossible bo Baduru. Nda inu Katari kwala uredjeze mikataba nasi nao. Bese mpaka ezi nyindrwadji. Haizo, e société de pêche ila, wapvehwa walozi 33 Sri Lanka. Wende wasome heli ya hulowa. Bo Baduru. Yo mingoni mwa masikitifu risikitihao. Wapvehwa walozi 33 Sri Lanka. Kaikoni hatru waka wararu. Wende wasome heli ya hulowa, ho ulozi, modernisation wa kilozi. Ze mfizi wahi zilolwa mbapvi zifanywa essai. Bo Baduru. Zika wahi ze huziwa, bayi kwe sirikali ya wandru kwa katakile ile maministri, wasudarenga ze ndjema ndjema, randzi, nge were unikwa wanantsi za saya. Sha zi wahi zifanywe essai, o ulozi usiku wahi walisiwa. Yapvo, pvwaka pvafanywa programu ya hukaya, ye ma sentse ya he nkuhu, ne ma, les déchets za heze nkuhu, za heze ze mfi. Ngazidjo fanywa shahula sha hulisa nkuhu. Yapvo, pvwaka pvafanywa projet tsena, no iyo mingoni mwa wandru walisoma mabawa ya wola, wandru walisoma kadha, mabawa ya pvirao, yenda ilatsiwa harumwa Ikoni, hula Dawini hula, wa Ikoni, we yadunga ukaya yatsilatsizwa iho. Katari hakamba ukaya ngaridjo renga ze déchets zahe ze mfi, retahani, refanya shahula sha nkuhu, apvo wakati wo tsena ngaridjo fanya ndrongo za ulela nkuhu. Apvo Komori kula wahudu. Wahula ze vedettes, ikao mono. Kapvatsi za ukari mwambieni. Sasa inu ngarisuonao pvanu, mwanuru tsweyi, wono pvwatreze mnanko, tsweyi ngondo ya visite, mwanuru wa Azali Assoumani. Naam. Yapvo, bo Baduru. Pvanu wakati mi utawa, harumwa ze ndrongo zinu, ili, uka, pvanu wala wanga pvwandru ika ngwadjo yalize go, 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 wao baikwa, Azali wa parce que na wana ndrongo. Sha pvanu ngapvo sisi randzo rike zwa migala rizingarwa. Kadha. Haizo, izo nakandza nizambe. E lapitali ya Ndzuwani, apvo ngamhambio, wakaona sima. Sha ntsu mvumbuwa, ukayi waziri wafu. Nende rimnenga aéroport, pvala kata, pvale ze mashini, zo lopitali, neze ndrongo za dungu, wapvalize par avion. Bahi wawahi wakubali affaires étrangères. Bahi ama e samedi ndo wabidi wende Komori, mimi tsikandza niwadunge harumwa avion hawo. Tsikatsabi ambassadeur hadji uka, ibidi unte yapvo, nungane nawo. Eza djiri hindri, ye yahowa, wadja barua direct. Idjamba uka watsibale ze ndizo wadje. Ulo kata Ikililu. Watsiba ministre, hamba ukaya, watsidje. Bahi mimi tsishiya ho hanywani ha ministre waye, tseli tsimrenge wa aéroport, tsikaombe ho loteli, hakadja iho, hamba pvanu, katali wanu sikari wapvendze, ukaya, Arabie Saoudite, usurinike mna riali nkodeni, warishina mwe valizi, rikaze mafuvu yahatru. Sha Katari wanu handza projet, wandza mene usoni. Wefasira. Mroni, eka, funguna mte mroni, weka udhulumu ile taifa. Sha, mwananyasi Ustadh Nawawi, ili ritsudje na ule haku. Dedene, yedene ilo ne Komori, ya 2000 milliards 998 millions. Ikao ye Banque Africaine de Développement waisouligné pvala, waionesa, malgré ze ndrabo zahe gouverneur wa Banque Centrale, Inoussa Benimani, yazamba owa Komori. Ye FMI ne Banque Mondiale watire sonnette d'alarme. Ye pvanu, ye mérite, ilo pvontsi dju, randzi 2016, Azali yarenga yentsi, hata yentsi yahatru ya mérite dene yo hindri. Ye Mkomori ngupvatso, ye mihone ne meno hantandi. Ye conséquence, yahe Mkomori maudu. Ye Mkomori ngoloka ne maesha madziro, yalo pvontsi dju wa pvasa inu. Eka buli Azali harumwa maha mitsanu yasa yapvo tsena. Hadja hakaza tsena na 3000 milliards. Rende ridjihundru na 6000 milliards de dettes. Ye maesha madziro ya Mkomori ngadjo ka urohadje. Mwananyasi Nawawi. Ewa Komori. Pvanu nganyi madhwalimu. Ungo mukaye mapesa uyenenda. Nungu ze nungu zidji zafanyiha. Unu kaya, pvafanyiha assises ye mapesa yo yende mapvoshoni. Wontsi. Pvafanyiwa mkontsi wa Paris ula, miliyari na miliyari zitolwa. Mapesa yende mapvoshoni. Wadjaza ze konti zahawo, wawaha ze nyumba, wahulu ze nyumba pvondze, wadjaza ze konti zahawo. Enge, ze mali, zifanyiwa, ye ze voti. Wakawa ni mndru wakaulikwa 10000. Yapvo Mubadu. Bwa, Azali haka président de l'Union africaine. Misafara hahe, ne ze ndrongoo zahe pia. Hamba mi ndjaka udjuwa kama ndjaka udjuwa kande djuwa kwa rezi mali yalipve. Djukore, yapvo Mubadu ndrongoo djuka mba yedi. Azali yo ndrongoo ya wanantsi, kamkarazo ndo kana baraka. Azali waye mbo ukana ntsina haja, na mtsodenda ba, yadjuka ulipva tsi ndami, wadjuwa udja ndo wadjuwa ulipva. Yapvo katsina haja ukana asalekeze maesha mayi, yaho wana hahe wakati ndo wa Komori, asalekeza mndru wa jahannama, waho, wahe ne wana ne mdrumshe, yapvo wa Komori katsina haja, ika wa Komori wangamia, nge Mkomori nguda zo ntadi. Ye maesha mema yalo pvontsi dju, hata walo wa Komori, wamanao hasibabu Azali hindri. Wo mumba, Mkomori ulusu tere wo katsutabiha. Keri no beze kwele kuna wa wandru washashi watsuna wandru manga. Wahatru si wasaya, hata mndru ngutsao, keri no beze kwele harumwa ze telefoni, mndru atsudjo laumulwa. Kwatsudjo, wakuruka beze pvanu, miri lo Farantsa, pvale djuwa pvo lawala. Yaho emani ya koburi hala mapesa. Itso, hahunu ngiyo tabu, kadha, apvo na mwangaliye, kadha. Yapvo, kanga wandru walo sur terrain haina mndru ufanye maesha yo pvanu yaliyo. Bo Baduru. Pvanu sisi, sinira lila mafitsi yanu. Ukaye telefoni kaunga weni yo, yo we kule lusubuti, uibe mwananyaho mwikoni. Mathalani. Yapvo mi ntsuvuka wewe, sha ba mvumbuo, wala wadzadze hatru, wala wanashe hatru, ndasi. Mnungu ndo, ombo mndru apara mndru, ofundi na waba, ntsuwishi yando, mpa telefoni yangu, mpa telefoni ya mafitsi, yaka dusubuti ebeshe mndru Komori. Nane ka, halafu, ho ukweli, bo mwanama, namkeradhi, ba mi ntsuredjei pvo mbwadzima, o wade unu kona hupvona. Namkeradhi, ondo kana baraka, mu wade unu kona hupvona. Eka diaspora, kwadja shinda wakati watwali, yauka, narunde solution, betsa ukari urudhule twaifa. Ukaba ngapvo wandru wafikiri ukaba risi ngarenga wa Azali mwili, hau ngarenga wezi yahe mwili, ngarenga uzitrendwa zizi, fanywa wa wanadamu. Ika wanadamu wao, wadjomba hatru, wao mazuki watru, wao mazimedji watru, wao wandru ndasi, zitrendwa zi, ya uka intsi heli ya wandru renda intsi ya hao. Wandru kwatsu mwezi hao manani, heli inu. Ukaya, kapvatsi, kaunga djo ukaya. Halafu, hasi e diaspora, i, wangari washukuriyao, uka e diaspora yo nyangu. Wandru wakawaswili daraja mla, oma SDF, wakausoma kadha, wakausoma kadha, sha weka wadja mndru hunu. Ngure ngwatwa irusururi na kadha. Wandru ngwadi wao. Baadhi ya wanadamu, wakauhulilwa kodjo, wakaufanywa kadha. No madhwamana. Ustadhi, wawaswili yapvo. Azali Assoumani ngopvo ntsi dju ya Farantsa makati yanu, nge harimwa mdungurwa ya ukana ye djumwa, ya hundre tartibu, yadje yaswalize harimwa ye ntsi, harimwa msiri wa Komori, wahu wa Komori ulo yapvo la Courneuve. Azali hatimu imamu ya utrendeya wa Komori ulawana na zila dhwamana yalo nizo ne namna no mwendoso mwi wahe ntsi ne ze tabu ndziro no udhulumifu ulo pvo ntsi dju. Oindo la imamu ramba rudo mtrendeza, au wadjoka humtrendeza ngwadjo rowa ijukumu ya ze swala wadjoka humdunga. Ustadh Nawawi. Bo mwana, le swala ilo, usani soni keze migala. Kama marungu na kanza niuzise, niwambie. Uka, amjambe izo mtrume hamba. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Yes. Ndizo mtrume hamba. Allahumma salli wa barik. Hukaya hatimu imamu, hauka hatimu imamu. Mweshiyo? Naam. Yes. Amuuziso suala. Azali owindji wa wanantsi ngwamwandzao kwatsu mwandza? Tsiuzisa, tsiuzi. Ngwambao kwatsu mwandza, ngwambao. Owindji kwatsu mwandza, owindji. Ye nguzidjuo. Ewa. Basi. Eka kwatsu mwandza. Yapvo, eka ketsuliya waswalize. Ubaduru. Haukaya mtrume hamba ukaya. Mndru yatsitrendeziwa haswaliza na wanu wamwengao. Yapvo yude, wanu kwatsu mwandza. Baada eka wanu watsungu uyenge mndru ola, Komori mndru tsudjo uyengwa bahi. Shikwa ngwazitrendwa. Wewe amini kawo wa Komori ngwangao Azali bahi hau ngwamwengao na zitrendwa. Wewe ustadh, tankera ya Mkomori. Baduru, ngutsawo nteka ngadzima na mi nawe, wanu wamwengao wezitrendwa zika ulo zidjiri warumwa yetsi, au kaya harumwa tarehi, kapvatsi mwanadamu, ya parwa, hatoka teneri ya dziwa, etsina ukaha hosiwa. Ovuruzo wa malegali tsundzu. Halafu, neze ndrongoo zindji kaunga zifanyihao. Widzi, widzi, widzi wa dhwahiri shao. Alaba, urigidjo kwa kapiri, uka, ze voti za 2019, wapitsi amba exibiko. Ze 2016, Azali havotiwa. 2019 warenge. 2024 inu, owidzi upvenuho wa Komori wa uono ntsi pia wanu wakautsa ze enveloppe makesidi. Yapvo ule baya lidjo udjiri harumwa yentsi, yentsi ngedjo uzidi maira na pvala. Apvo mi ngamhambio. Okay. Mungu Mnyezi Mungu kalwa mandrabo. Mtru ya mandrabo. Halafu idja ihundriha, si wanazioni rimhimilia. Kedjambilwa rimtowe, rambe uka pvanu ye kadha, rise mafoto yahe, rimwendese wazi. Sha nge bidi ritowe ze fikira zahatru, ronese uka tsi haki. Sha kinyume, wanazioni, mazuki watru mafundi, waimila she izi haka isho. Yapvo, emauti yo kedolaha. Sha mko mndru naifu, haukaya etsodjumkiniha ndzima yapvo yende, au haki, pvala fundi fulani ula ka mndru mwema, pvala kadha, yunde hele he Komori. Marahaba mendji, Ustadh Nawawi, pvwadjitamka harumwa mpango wahatru, ngaridjorenga mrongoo, rinike mwananyasi Doric randzi ndaye ho Marseille, ili pvahe yadjitamke haukana aisa hawaswili harumwa mpango wahatru ye makati yanu, ngaridjonike mwananyasi Doric randzi ndaye ho Marseille yahandisi izo ikao ndo yafikiriyo harumwa ompango wahatru, randzi ndaye ho Marseille, eke mwanama Doric aisa harithubitisha pvanu yaukana nge tayari, yapvo ngaridjomnika wo mrongoo. Mwanama Doric. Mwananyasi Doric, ngaridjomnika wo mrongoo. Ngasi ndasi ne mwananyasi Doric, randzi ndaye ho Marseille. Mwananyasi Doric, uripara randzi ndaye ho Marseille, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mwanama Badrudji. Hutangani hufu mndru haukana Komori iri izidi hwenda tangani ndrondrondro, hundrwa ni dzaha, zaidi ya 2000 milliards 999 millions, yawo nde mapesa ikao ye Banque Africaine de Développement wasouligné yaukana ye Komori ngiyo le pays le plus endetté de l'Afrique, malgré ye zendrabo Benimani yakahandza yazambe. Sha hunu Azali Assoumani hadungu umenya ze mali zaho wa Komori. Accra, pvanu rizambao Paris, e avion yahe ngwilipvo 8790 par jour, harumwa aéroport privé ya iho Le Bourget, harumwa jet makhsusu, na hunu ye maraiya, hau rambe maatleti wa Komori, kwadjatimiwa ze visa udja harumwa yeze ntsabuho, hapvo yaukana ye ntsi yelwa ni madzi. Mwananyasi Doric, ye développement ilo pvo ntsi dju hatru, hata remérité ye dene yo hindri. Mwananyasi Doric. Marahaba mendji mwanama Badrudine, assalamu alaikum, wakazi watukufu wa Komori, wadjoridunga na wadjoridunge makati yadjao, kheri na baraka, insha Allah. Bese mwanama Badrudine, harimwa makalima ikao ndo watekeleza yao. Bese ngamwamini ukana mi kala utekeleza kalima pvanu ndo ukana yanu mabeshe uri hantsi zao wana no wadjuhu, wadjo duhundra ze athari zahatru, insha Allah. Sha ngamwamini ukana kaitsina shaka, inde zikao ikantsi rangu 2016 hata udjo waswili leo, tsi paro hambia zo ukana usiku. Owandru wanu wadjo pvewa wavumbulwa na maswifa ndjema, na subuti rabe kana pvo wapvewa. Hauka Assoumani Azali, eshi mzilile wake karende naye harumwa Komori ndashi. Hauka Assoumani Azali Mwenyezi Mungu hadjaaliya. Hatrende hadjilunga uka katsina mndru wo wana naye, haina mndru adjwandza mbe tsidja Assoumani Azali hadjihandza uka nge ladhimu, be ngwa mna mwana maha 12, eka be zinu ngendao nayi nge ladhimu ulawa yafe hau yatilwa prison dahari. Wakati nda wowo, ngaridji hadaya wakana ngapvo wandru ikao ngwao maopoza harumwa Komori, ridjari hundru kazila ndrabo kawatsi opoza Komori. Ya Assoumani Azali ngena haki ya ufanya izo yandza harumwa yentsi, hauka mwanadamu hama ndoyi, utsina irumbi, harudi yadungane na wanadamu ikao wo kwana irumbi, hauka inde zikao Mwenyezi Mungu haka utsungu wa wanadamu ikao wofanihana maana mbaba mdzima mdzadze mdzima harumwa twabiya mbungufu, na wiwa uredanani harumwa yentsi. Yapvo lazima Assoumani Azali wakati nda wowo, be ngwamba ngwandzo wadjiri aéroport harumwa maha mili, maha miraru, maha mine, yendo be uduka humziya. Ha wakati ikao rangu 2016 haundru isima, haundru hambiwa wanadamu ikao ndo walo pvadzima dauna kaina mna, na wonde mna isima hondani, be safara lelo ngadola djaze zisima zatru mali. Haina mdzima udjo pvewa pvanu hakaka shi isima shaika djadjaya, apvo hapvewa. Apvo nge Assoumani Azali wakati nda wowo haina twabiya mbungufu wadjo kandza zifanya harumwa yentsi, zozo ulingana nayo, ka wakati mwindji muzamba ka, e baba ne mbaba upara na Assoumani woyi, woyi nde mbaba wahe wa kweli. Hauka mndru kuna ma twabiya za Assoumani Azali no wandru wamdunga, twabiya za na haramu wontsi piya. Kawatsi mwanadamu ko, ngena swifa mndru subuti abe kana bese mbaba, upara naye, yo wasabuzi. Ani dole kezandro makalima, mana, makalima ngadjao haudziro mbapvi. Ani, endelea. Mwanama Badrudine, pvanu makalima katsudja haudziro, e makalima ngafanao ne zidjiriyo. Hauka wala ndrongo ndziro zo hudja ha twabiya mbungufu mndru azionao. Hauka Wakomori wamba kana isho nde so mndru mbi, ndisho mndru yatusa, ritusa mbembi. Apvo lazima makalima djula waya pvo yakeiwo mayi. Hauka kawatsi katenga udzima rudjo udjua na be kalima, la udjua mndru wa dja Assoumani Azali hau mndru ufano naye, yadjuwe furahi roho yahe, wakati ikao si Wakomori sontsi piya ngarikozao. Hakantsi rangu 2016 ngena nyado nguriremwe zitswa, na ureme arudhi ya Komori ya itsimba, na haina mbapvi titi ikao ladhimu ike yahe Komori, Assoumani Azali ngurengo, ahanyisane na lede lahe. Ehe, nge baada basi si ngaridjisi wakati wa Komori hama ndaye. Riruwe hena mna inu domba ha mafura, kaitsina shaka, karitsina ndrongo zo mrenda, bana nge katsina mdjumwa zinu za ho mrenda, ruka rimrendeya. Apvo nge ngamwamini kana pvanu ho habe makalima yanu, ntsona twabiya mbungufu mndru adjo zambia Assoumani Azali hau mndru ya mdunga, mndru abwa kapvo mndru hapvewa. Hauka tsi wambe no ndrongoo, Haina ndrongo zo tsufana ne mndru ikao ndo ufano ni Ndzuwani bimana, karina udjuwa ba ndrongo swifa ndjema. Hawara be ba ndrongo yo kana ikenya ngo usoni mwa Assoumani Azali, ha wakati ikao katsurema hawangu si wa Komori. Assoumani Azali nguri adhibu, mwana ma Badrudini. Assoumani Azali arenge Komori hatru. Zaidi ya 2000 milliards. Le Comores devient le pays le plus endetté dans toute l'Union africaine. Yemba ndrongo ya mérité, apvo ndapvo ruzisao. Yemba ndrongo ya mérité ndene yo hindri. Ye maesha yaliyo Komori, maesha ya kibasha yaliyo Komori, hata ralawa premier harumwa ndene hindri. Mwananyasi Doric. Mwana ma Badrudini ngaridjuwao sha tsongeze mali yendao. Hauka wo muda ya Assoumani Azali yalo no harumwa yentsi, ufujari wa utowa roho. Ani bimana ngule djozeze mali yanike haina mndru ko ngudjo subuti, yatowe mwana mkomori ye roho yaho pvahanu ikao ndo yaliyo. Hatowa ze mali yatowe hanike haina mndru ko ngudjo subuti, yafunge mtukufu djo ka harumwa yentsi. Yapvo ndo pvahanu kwezi mali za Komori nge waswili, yapvo lazima rike harumwa malene. Hauka Assoumani Azali nguwano mbwana, yokana pvatsike shendza roho, shendza ankili, shendza imani, shidjihundriye Komori dje, shedjitembeleya. Ketsutsaha mwanadamu udjo ka lelo ngudjo ka, mwanadamu lelo ngudjo ka ngukozo na roho harumwa yentsi, ketsu lazimu mwanadamu yake pvo haima. Yapvo lazima ze mali zende, hukana yo nde mba ndrongo kori djama premier harumwa Komori hatru, aho harumwa dunia kamili, rangu Assoumani Azali harenge yezi hata djo waswili lelo, ye Komori djama ma premier harumwa wanadamu ikao wafungu wandru wendji, ridjama premier harumwa wanadamu ikao wa wandru wendji, yapvo lazima mali ikao lazimu irumishe, yapvo haka wo ndo mderi loni wasi wa Komori. Ndo ufujari, no ufunga wendza ankili, no ufunga wendza imani, yebuliye mabehe mkungu mafana naye, wedjitembeleya, yapvo lazima mali yende, djapvo kotsu hamba kana Assoumani Azali, inu mba raisi veke. Itsona ankili, itsona ilimu, itsona uoni, itsona haya. Sha ndo ka umuhimu wahe ndo ka haina usiku ya pasha mvio, yende hentsi mahala ndo amba kana ula nde raisi mkomori. Wa ile raisi kotsu hamba kana hata wandru wapvo hukumu, ye uvaya costume hende hawa imiliano ili wasamba ka wi raisi wa daula nde hadja pvanu, wandru wapvi hukumu mdjini. Welewa, hadje hantsi ukana ngele dhimu haina ntswa mwezi, wafanywa bundjiliyo harumwa Komori, watsindze mbe, watsindze mbuzi, watsindze magondzi. Ngiko fikiri kama sema lidjo dadahu. Inu mba raisi veke, ngutsaha haina usiku watsopasha gari yalawe Mtsudje, yenda mdji fulani, yapasha mvio, yalawe Komori, yenda harumwa ntsi fulani. Ze mali za Komori zangamia heliyo, pvo rumao ni mndru ko katsina akili, harudi siba hadungane na wandru watsona akili, walo maveke. Yule mana ko harumwa Komori hatru, harumwa dunia kamili, kapvatsi ntsi, ilo na wandru wapashiyao haku harumwa yezi, katsi lo wandru wa Assoumani Azali. Waziri usubuti hasibu ntsi harumwa avion, harudi kantsi harindi, ula aéroport wiyo harudi linda vidjuwa, ile raila wiyo, harudi hidungu za bari, ndapvo kwani tsi wanadamu walo na mba uoni, tsi wanadamu walo shanu maveke wanadamu walo ne ntsi. Yapvo lazima mali yangamiliye yapvo, sha kapvatsi mba ndrongo zilo harumwa Komori hatru. Ye ndo msomo, ye ndo unono, ye nde ze ndziya, ye mwenje, ye madji, ye mba indru hula, ye hazi, kapvatsi mba ndrongo zikao ibasa harumwa Komori. Yapvo nasubuti nambe mba ndrongo yaka basa harumwa Komori, ilo hata ilo tare harumwa Komori hatru riwonao, ndo ufujari wa utowa roho, no ufujari wa ufunga wendza ankili. Mwana ma Badrudini, yapvo lazima ze mali zende, hauka ngwadjo renga mwendza ankili, ambe ngarunika mzinga unu, funga wa mndru fulani, ngatsonika 1 milliard. Ngarunika ze mali zinu, fanya taratibu hata Sambi yatsiparo djo fungulwa pvahanu yaliyo. Ngarutowa ze mali zinu, Archimède yatsiparo djo wa Mtsudje. Ngarutowa ze mali zinu, Salami yatsiparo fanya. Yo ndo pvahanu ze mali zatru zangamiliya, sha kapvatsi mba ndrongo zikao, ngende sa Komori hatru usoni katsina iyo. Yapvo na riabeka na yo nde mba hindru kao rihundru, wari rumoni mwanadamu utsina akili. Mwanadamu utsina haya. Mwananyasi Doric, nge pvo ntsi dju ya Farantsa, Komori djatranga, ho mswiba mdziro. Warema harumwa ye ntsi yanisi, karidjamwishiya, kadjadja kadjaruma mndru, she makati yanu, ye harumwa mvwanya, yahandza yalipve wandru mapesa, hari ya swaleze la Courneuve, hari yadje Nisi, harumwa tranga. Azali ngudjo Nisi, esha mwafrisa wa Komori, awa kandza adje Ulaya hadja. Esha lazimu hindri ni, eka ndo handza yatoreye, na udharau wa Komori yambe ngudjo Nisi, hau hunu Paris. Mwananyasi Doric. Mwana ma Badrudini ngamuamini ya ukana, kapvatsi mndru tsudjuwe za lazimu. Apvo ndo kari waishelezi ze sha haina mwanadamu ngudjuwe ze ndrongo za lazimu, weka ndo ona na Assoumani Azali zo za lazimu wandru warende. Hauka, wandru hishimu mwanadamu mwendza, ani mwendza hishima. Wandru hishimu mwanadamu mwendza sheo. Sha haina mwanadamu kazi twabia zahe zontsi piya zo mbungufu, apvo ngila dimwena pvanu kauda djubira, yatsivune hindru katsi ubungufu. Assoumani Azali mwono, wakana kapvatsi za hala paro djira harumwa Komori hatru hata, Assoumani Azali yadjuwa yadjuse mindru, hawa yatso bwa, wakati yatsorongowa yambe kana ngamdjeo tangani ha ndrongo fulani. Pia vya so ida nguha, tsidjida wapvi na da wapvi zengi afati zontsi piya zadjira harumwa Komori. Wananyasi wafiya Nisi, wa mazuki watru, wa wanashe watru, wa mabani hatru, wa wana hatru, wafiya Nisi. Assoumani Azali kadjafanya hata mba intervention itsoka yontsi piya, sha ndo kafanya mna kiritasi wa ndrugu tsizamba usiku ila ukana, ilo kiritasi la ndrugu la uona haya sha wotsi mndru ka hakoze nafsi ya moyo yahe. Hauka, maneno ya Assoumani Azali, harumwa le djofa mula hahe, hadjwandze Komori ipvunguze rwalo manga rwalo Ngazidja. Yapvo ndrongo hama ndizo ikazidjira Assoumani Azali le djofa mula hele udjibiwa, hauka mgangi wahe nga hamwambia, amuswe kana, haina wakati wa dula wa ushababi, wa dula wanadamu wendji hadzima harumwa Komori, yo fidiya yahawo bo Assoumani Azali. Lazima pvahe yadjibiwe, yapvo ikao lazimu kelelo Assoumani Azali. Natowe mali, yatsitowe mali, nafendja hauka Assoumani Azali siyo huzamba yapvo hauka Assoumani Azali bayingwa. Bayingwa ngwandzo yandje pvahanu wandru wali wa hukumu, ngupve ho mapesa na wandru watsokubali yadje, yaonane no wandru. Sa iyo ngutowo mali no ili yandje msirini, yaswali kamtsona ka mwanadamu Mwenyezi Mungu amwangamiza. Mwanadamu wala warumwa zinyumba za ulemenguni, hoka lelo ngudjo kauta tuze mapesa no ili yasuni kochara. Yo msirini, unu uswali zaka, ya Sofiana, au ke imamu pvanu, yo tabia Mungu. Mwanadamu ye utukuza, sha mwanadamu kadjitukuza. Emba nongo Assoumani Azali alo niyo djo unda mna mtukuze dayi. Apvo nge elelo wa Komori. Enge wafanya hadja siri lo mashusei. Ramtina le baho ka Assoumani Azali yo ndo ntsu ya djule mna nuni hahe, yo ndo siku wanadamu wadjo rambo ya ibu yahe, ndo siku wadjo udusa, sheitwa uvundo sha shila manguzo Marseille. Apvo nge kemi djontsi pia wa kope ya RCI pvanu, Assoumani Azali atinwa msitiri wa rangu 2016 hata udjua sulelo, katsudja Marseille ufana nendrini, ngamwamini kadjo dja Farantsa, Farantsa djo dja sairi, hadjo da mdjidau. Apvo nge apvo rika upveheri sa yo, soni mwe midji yontsi pia, unafanya hama ndasi, basi singa dotsa warife. Sheni wakati mba bobela Assoumani Azali djosa Marseille, yo ndo siku eze ndrongo zahe zidjoka za pvahanu. Apvo nge kaona ngasi walo Nice. Iho harumwa omdji wa Nice, mkinishiha Azali yake Nice, Nice, iho damwe Alpes Côte d'Azur, iho Marseille, ngwambo, owa Komoro wadjoka uka Nice, owa Marseille wadjoka uka Nice, mkinishiha, mrenge ukana Nice est égal à Marseille, au, omuhimu Marseille. Non, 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 Assoumani Azali ngudjo kantsi harumwa emba Komori yo, apvo yado ibaziza. Ngudjo kantsi harumwa ye tsi djimda hupviheshana la uze yadje Nice yadje ondzi djo humuhundra. Bapvo uona, utsungu, huono. Ogo suku emba gouverneur ya uvundo ila yadja Nice, yeza muhundra kadhalika Assoumani Azali. Na la uze yadje Nice. Yadje ondzi djo humuhundra. Ba mdru hanyi stonga djo mfanya détail ya Assoumani Azali. Haina pièce ya henge djo kabali. Ba ngufikiri kana bo ngu banzomba, Assoumani Azali. Enda bwa lwendi, Assoumani Azali, mdru kobe remele, reme ko singu djo fuba mafe. Na la uze yadje Nice, yadje yaone. Ba wono ngufikiri ka wa Komori wa torea wontsi pia, wo sawa. Assoumani Azali ya tsi la uze yadje Nice. Kana mtsifanya ndrongo za ukaende mbio, mana ngamdjuwa mze ka undo mbio ya, ke lazima ende mbio. Ah, ba ende mbio, hauri mhangise mabaki ya maili, eni mdru wa ndrongo wa, ya Assoumani Azali, wo ngufikiri ka, no, Assoumani Azali ya tsi la uze. Na kena mahala djo fanya mipaka, he sha Nice ya tsidje. Mwana Mabadurudini, haukana yo nde mipaka yahe Marseille, yo ndo siku yatsu djirambu Assoumani Azali, ngudjo ka détaché, Assoumani Azali, hawe la uze yadje. Bara si wandru lo Marseille mtina ole baho ilo kaesa hunu, détaché. Yawe kaende Nice, ya bwaso di para barende. Mwana Mabadurudini, ngutoromba Assoumani Azali, dabu ya londo Assoumani. Yalifanyila umza hasisi. Nekida warenge Komori hatru ifanya uzo yandzao. Wanelewa? Sheka ndo andza tsengela mwe mipaka yahatru. Ah, Assoumani ngudjo djirambuwa. Ngudjo djirambuwa Assoumani. Uka kweli ya wasu ngudjo timu usuma wa Assoumani waza kweli. Marahaba mendji mwananyasi Doric, wadjitamka harumwa ompango wahatru, wangalizi watukufu wahe ledji lahe Mkomori, wangalizi watukufu wahe zelera 24 za bavu, ntosa na salam, ohanyu dju na zimwendeleni, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu warahu, Docteur Abdou Salami Abdou, nurehemu wanizaya, Mwenyezi Mungu awarehemu, yawaghufiliye, yawanike makazi mema ya akhira, biidhnillahi taala alkarim. Djapvo ko, nihumwambiyani ya ukana, mwananyasi Sheikh Damir radoka pvanu ndasi naye, si umtsashiya maghfira yapvo yaliyo. Rika harumwa ompango wahatru wa leo inu, wa humdjulizani ledzaha ikao ndo lahundra ye Komori harumwa ye deni ndziro ikao ndo yarema ye Komori ye makati yanu. Colonel Azali Assoumani, randzi dahunu Paris, ngedjuma umenya ze mali zaho owa Komori. Ye djeda hawani la Colonel Azali Assoumani, randzi daho Le Bourget, likantsi, haina usiku, ngalirengao 8799 euros, na hunu wa Komori ngwafao harimwa ndzaya. Zaidi ya 2000 milliards, 998 millions, yo nde deni, le Comores devient le pays le plus endetté de l'Union africaine, hulawana ne BAD, Banque Africaine de Développement. Yapvo Mkomori ri maramwa ha umwando. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harenge funvu harimwa ye barzange ikao ndo yakaya harimwa omdji wa Mtsamdu osiku wa leo inu présidentielle, le picha lahahe liralwa no wa Mtsamdu, likauzungusiwa nana wadjau hawakiliwa ne mwana. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hawakiliwa ne mwana hahe Mohamed Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nde yakaya trendeya wo ujumbe wahe fami ya Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, randzi ndaiho Mtsamdu ya Ndzuwani. Ili uonesa ya ukana owa Mtsamdu neva kwadjadiwaza Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, opvande hangu Badruddin Ahmed Bwana ze djamaa pia salam. Ngaridjo onana harimwa ye makati yadjao. Ze djamaa pia salam. Utsina mlo, umwaniya. Kumkaribu wala jirani. Hauka maskini kana tukuza. Shamshe bahari, haramiya. Kulie shambu, le shambu. Tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Zalengana mipvatso, ngamlao ziruhu, marondwa nkunzi, ngamdjo ula ntsi, mdru kandapvi, numpvatsi wa hanyu, engwao ndapvi, owana madjimbo hanyu, sirungame, sinyamize, namlaiye, wana mroni, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka. Yentsu yo hundre ritwa shivani, djumwa mbulio na zila pvo tengweni, ritwa mro na ufulwa magaya ralimandza, ndo mana mwadjadjau, zirungame, zinyamize, namlaiye. Wana mroni, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka. Hena mdru tsodunga ufano naye, namwaone zifeli ushangaza, badi kweli ngudjwa bwanyiso na ndoto, wa huntsanya hudzima, zirungame, zinyamize, namlaiye. Wana mroni, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka. Paka la mdjini, kweli lona ladha, hana samba, la kulwa ho mahuu, sha ritsauwa, zendza mana tsizidjisao, zitso urifai, zirungame, zinyamize, namlaiye, zirungame, zinyamize, namlaiye, zirungame, zinyamize, kamlaiya, zirungame.